Kapau naʻa tau vaʻinga maʻu pē. Ko e kemi ʻe ua ko ia ko. Ko e tata lelei heni ko ia Tefisi, ʻa e Tefisi, ʻamata foki e tau ʻi Tefisi pea mo e timi ko ia ʻa Falaleu. Malakai, fēfē hoʻo ongoʻi ki he teuteu ko eni e vaʻinga ʻa e tau kasi? Mālō ʻaupito. Fakamālō atu Soni, ko e faingamālie ko eni ko e teuteu ʻa e tau ʻene talu pē mau teuteu mautolu mei he kamata ʻo aʻu ki heni, pea neongo ko e ke mau fainolo ki he eight, ka ko e mahuʻinga e ʻaho ni mau lava fai fainolo. ʻIkai pē ke toe holo teuteu ia, ko e teuteu tatau mei he kamataʻanga ʻo aʻu pē eni ki he fainolo, ko e teuteu tatau pē ena. Ko e hā ko e game plan te mou vaʻinga atu mo e timi ko ia Falaleu? Ko e hā e mālohinga hoʻo timi he ʻaho ni? Ko ʻene tuʻu ko eni ko e mau ngāue lahi ʻaki ʻemau forward, mau ʻilo pē ko e forward lelei ʻa Falaleu. Ka ko e, ke fiemaʻu pē mau tesi ʻi he forward he ʻaho ni. Pea kapau te mau feinga lahi pē ke mau lava win. Ka lava toki faingofua ʻemau palani ko ē ki he tautuaʻa. Ko e fakatokangaʻi foki e tautuaʻa, ʻoku tautuaʻa lelei ʻaupito ko ē. Tautautefito hafe pea mo e fesi ʻa Sione Toki pea mo ʻIongi. Ka ʻoku mahino ʻaupito pē taukei ko ē ongo tangata ni ʻi he vaʻinga, ka ʻikai ke ngata pē foki ʻi heʻena faʻa vaʻinga fakataha ʻi Tonga, ka ko eni ʻoku na toe vaʻinga he timi ko ia Siasi ʻIongi pea pehē foki ʻa Sione Toki. Fēfē haʻo vakai ki he toenga ko ia ʻo e tautuaʻa? Ko e fakatokangaʻi heni pea mo Nanga, ko Viliami Tufutele, kau ʻa e tautuaʻa lelei ko ē, ʻa e tautuaʻa he tautuaʻa lelei ʻaupito sia. Mālō ʻaupito, ʻoku ou tui pē ki ai, ko e meʻa lelei foki hangē pē ko Siasi ʻIongi pea mo Sione Toki. Fakataha foki naua ʻi he timi ʻa Hihifo. Pea ʻoku ou tui ko e fuʻu tokoni, ko e fuʻu tokoni lahi ʻaupito ia ki heʻemau timi, ka tautautefito ki ha niʻihi ʻoku nau taukei ʻi he vaʻinga, ʻi he tafaʻaki ko eni, hangē pē ko eni ʻoku hulu ni atu pea mo Nanga, kae pehē foki ki he Taniela Fanua, ko ʻene vaʻinga he Marist. Tokolahi pē kau leka, ko e kau leka kotoa pē, ko e meimei ko e timi, ko e kau leka kotoa pē naʻa nau vaʻinga ʻi he ngaahi kalapu kehekehe, hangē ko Viliami Tufulele, naʻe tau ia he Bulldog Havela. Ka ʻoku ou tui ʻe tokoni lahi ʻaupito nautolu ke fakahoko e vaʻinga he ʻaho ko eni. Mālō ʻaupito e Malakai, pea ʻoku fēfē haʻo vakai ki foʻou foki ʻasi e faʻahinga ʻo Tonga vaʻinga ko eni. Tefito hono hanga ʻe Vavaʻu ʻo ʻomai lelei taha ko ē mei Tonga. Fēfē haʻo vakai ki he kahaʻu ʻo e ʻakapulu he fonua ni? Ko e meʻa fakafiefia foki Soni, mau lava mai ki heni. Neongo ko e pale ia ko e 10,000. Ka ko e fakamole ko eni ʻa Tefisi ia kuo ʻosi ʻova he lau kilu. ʻA e paʻanga ko eni ko mau fepunaʻaki, mo hono ʻave holo e tamaiki, kae ʻumaʻā e fafanga. ʻOku mau kaipola mautolu he ʻaho ki he ʻaho. Tuku kehe e sēniti ʻoku nau ʻomai. ʻA ia ʻoku ou fakapaʻanga atu ʻe au, ʻoku siʻisiʻi e pale ia ko eni. Ko e toki meʻa mahuʻinga pē ke fakaʻosi e feʻauhi. Ka ko e meʻa mahuʻinga, ʻa e ʻomai e fānau ko eni mei muli, mei Tonga, ke nau ʻomai ʻo fakahoko e vaʻinga ʻi Vavaʻu ni, kiʻi fuoloa foki e tuku e vaʻinga ʻi Vavaʻu ni. Pea ʻoku ou tui pē ʻe hoko eni ko ha meʻa lelei ke ako. Pea ko hono. Haʻo fakafuofua ki he kai ʻa. Hangē pē lau, ʻikai ke ʻi ai haʻaku fakafuofua ʻaku. Te mau fai pē mau lelei taha. Mātuʻaki foki e timi ʻa Falaleu, ko e timi hau. Pea ʻoku ou tui ko e mau ʻomai, mātuʻaki ko Tefisi ena ke na ha meʻa ʻilo ai. Ka ʻoku ou tui pē te mau feinga pē ke fai homau lelei taha he ʻaho ko eni. Mālō ʻaupito Malakai, pea talamonū atu ki he toenga ko ia ʻo e vaʻinga he ʻaho. Mālō ʻaupito Soni. Loni, talitali fiefia koe ki he ongoongo ko ia e live stream Tonga ʻi he ʻaho ni. Fēfē hoʻo ongoʻi ki he teuteu ko eni vaʻinga? Te ia ha meʻa mo ongoʻi ke mo ngā toko te mo ngā mo. Ki mo ki tata lo ha mo. Teuteu ne fai e talu mo. Mahino pē foki ko ia. Okay. Mahino pē foki e tuʻunga ko ia ʻa e feʻauhi ko ia ʻi he makehe mei he feʻauhi ko ia ʻa Tonga. Ka mahino pē teuteu ko ia e timi, ko e hā e mālohinga ho timi ʻoku ke fakakaukau ʻe fakahoko ʻaki e vaʻinga? Ko e mālohinga homau kiʻi timi ʻoku mau ngāue fakataha. Ka ʻi ai e mālohinga homau timi ʻoku mau taha nima kakato mau ngāue fakataha, fakataha, mau ua taha, mau ua taha. ʻO ia. ʻI fekau fakaʻosi pē ki he toenga ko ia ʻo e timi, kau nautolu ko ē toʻutupu e fonua, ʻoku nau fakakaukau ke nau muimui mai ʻi he ʻakapulu. Ia ka kiʻi poupou ki he toʻutupu, ko eni ko e ʻakapulu ko e maʻuʻanga moʻui. Ko eni mau, ko eni mau ʻosi motuʻa ko e ʻomai pē ʻo teke pē talēniti ʻo langa fakalakalaka ʻakapulu. ʻAna ko talamonū fakalelei te mau keimi, mau keimi fiefia, melino. ʻE te pū fakalakalaka pē taha taha ne foki talēniti. Mālō, talamonū atu ki he vaʻinga. ʻIo, mālō Soni. Ko u ʻi heni foki pea mo e fakamaau ko ia ʻaho ni, Samson ʻUnga. ʻE Samson, fēfē hoʻo vaʻinga, hoʻo sio ki he ngaahi timi, ko e hā e ngaahi lao ʻoku lahi hono tauteaʻi, ko e hā e ngaahi lao pehē, ko e hā e ngaahi matavaivai ʻi he ngaahi timi he anga ko ia hoʻo sio talu e kamata vaʻinga atu? Okay. Mālō Samson. ʻOku fakalaka ʻaupito ʻaupito ʻa e feʻauhi ia heni Vavaʻu ni. Ne ʻosi lele he kiʻi foʻi kau ʻe taha kimuʻa ʻi he ranking. Ka ko e ʻosi ia ʻoku lelei ʻaupito ʻaupito. Lelei ʻaupito hono faiako ʻe he ngaahi kau faiako ʻa e ngaahi timi. Pea toe lelei pē tamaiki ʻa e vaʻinga heni. Ko ia ʻoku ou sio au ki he vaʻinga, ʻoku fakalakalaka ʻaupito ʻaupito ʻa Vavaʻu ia ʻi he ngaahi tuʻunga vaʻinga fakakalapu ko eni kuo lele ʻi Tonga ʻi he taimi ni. Mālō ʻaupito ʻe Soni, pea talamonū atu. Ko ʻoku ke lele he keimi hoko, ē? ʻIo. Mālō ʻaupito Soni. Mālō. Ko hai e mālohi ʻaho ni? Soni. Rooster, teke Rooster, ʻoua toe tuku. Mālō. Teuteu fainolo ko ē ʻanai. ʻOku ou tui, Soni, kuo lava e ngaahi fatongia pea mei tuʻa, faiako kae pehē ki he kau poupou. Ko e ongo ʻoku mau maʻu, mau ongo pē ʻoku mau mateuteu ke fakahoko e fatongia maʻa e kiʻi fonua Lolopaongo. Ka ʻoku mau fiefia lahi ke mau fakafofongaʻi e fonua kae pehē ki he kāinga Vahaʻi. Fēfē haʻo sio ki he kehekehe feʻauhi ko ē ʻi Vavaʻu ni mo e feʻauhi ko ē ʻi Tonga? ʻOku ou tui, Soni, ko e ʻepoki foʻou eni e vaʻinga ʻoku ʻomai ʻe Vavaʻu pea ko e faingamālie ia. ʻOku faingamālie lelei ia ʻoku ʻomi kiate kimautolu kae pehē ki he kau vaʻinga. ʻIkai ngata pē ai, mahalo ʻi ai e ngaahi fāmili ʻoku nau fiefia koeʻuhi ko e ʻofa ʻoku fakahoko ʻe he kāinga. Sione, talamonū atu ki he vaʻinga ko ē ʻaho ni. Mālō ʻaupito. Mālō. Ko e fakataha foki pea mo e kapiteni ko ē timi ʻa e Rooster, Lolopaongo pea mei Taʻanea, pea mo Latu Seluvailea. Latu, fēfē hoʻo ongoʻi ki he teuteu ko ē vaʻinga ʻaho ni? Mālō ʻaupito e faingamālie. Ke ʻoku ʻikai hano fakalea, ē. Mau tali vaʻinga pē, mau ongoʻi pē mau ʻosi mateuteu, ē. Ke mau fakatalitali ke mau vaʻinga, ke mata mau fakapoupou mo e kakai. ʻOku fuʻu lelei ʻaupito pē hoʻomou fōueti pea mo e tautuʻa. Te mou fakakaukau he ʻaho ni ko e hā e faʻahinga, te mou ʻi tautuʻa pe ko e fōueti, ko e keni pē hoʻomou palani vaʻinga? Mahalo naʻa mau ako lōua pē, tipeni pē mo e hā e tuʻunga ia ʻenau tifeni ʻa e laki mita ʻe 10. Mahalo naʻe ʻosi ʻi ai pē ngaahi teuteu faiako mo e meʻa naʻe fakahoko mautolu. Fēfē hoʻo vakai, ko e ʻosi mahino pē te mou ikuna he ʻaho ni? Ko e tama kehe ʻoku ne fake ikuna, ē. Kae tuku pē ke mau fakahoko mau lelei taha. Ka hā pē timi ʻe ikuna, ko mau fiefia kātoa pē. Ko e feʻauhi ʻa Vavaʻu ni ʻoku ou toki sio ni, mahalo talu e tuʻu e hisitōlia ko eni toki aʻu eni e feʻauhi ni ki he tuʻunga ko eni ʻi he taimi ni. Fēfē hoʻo vakai ki he feʻauhi ko ē ʻi Vavaʻu ni mo e ngaahi feʻauhi ko ē ʻoku fakahoko ʻi Tonga? Ko au mo tu, teʻeki ai ha feʻauhi lahi pehē ni ʻe hoko ʻi Tonga, ē. Ko e ngāue haʻo e ʻū tamaiki Tonga lelei ʻo mix ha foʻi timi ʻe taha, ē. Ko eni mei kātoa foʻi top 8 ko ena ʻe toe ko ena, mei sai kātoa pē ʻū timi, ē. Ko e fai pē, ko e hā pē timi naʻe teuteu lelei, ko ia ʻe mālohi. Mālō, talamonū atu ki he vaʻinga ko ē ʻaho ni. Ok, mālō ʻaupito Sone. Ko hai mālohi ʻaho ni? Ko Taʻanea pe ko Talihau? Taʻanea. Taʻanea? Ko e talitali lelei foki heni e faiako ko ia ʻa e timi ko ia ʻa Falaleu, ʻe Maikolo Filikitonga. Maikolo, fēfē hoʻo vakai ki he teuteu vaʻinga ko ia ʻaho ni? ʻIo, lotu mo pē fakamālō ki he Tamai Hēvani, tau toe aʻusia mai ʻa e fainolo. Ko e te aha meʻa lahi ko e timi kuo ʻosi maau pē ki he fainolo ʻo e ʻaho ni. Ko e fakamālō atu ki he kōmiti PATOA, Vavaʻu Global Movement, ʻi he faingamālie ko eni mau lave kotoa ai. ʻE Maikolo, fēfē hoʻo sio ki he mālohinga ko ia hoʻo timi mo e timi ko ia ʻa Tefisi, te mou hā e faʻahinga tonga vaʻa, pe game plan pe ko e ha palani vaʻinga te mou ngāue ki fōueti pe ko e tautoʻa? Ka ko e lau, ko e ngāue lōua pē ongo e fōueti mo e tautoʻa. Ko e palani vaʻinga lōua ko e ongo ngāue ke pē lōua tautoʻa mo e fōueti. Mahino pē foki e tuʻunga ko e feʻauhi, talu ʻetau tupu hake ʻi Vavaʻu ni. Fēfē hoʻo sio ki he taʻu ni? ʻOku ʻi ai ha makehe e feʻauhi ko e taʻu ni mo e ngaahi feʻauhi angamaheni? ʻIo. Ko e feʻauhi angamaheni, ʻoku ʻilonga pē ʻete makehe he taʻu ni. ʻIlonga mai haʻu e kau tangata lelei mei Tonga, kau tokoni e fanga kiʻi timi ko ē ʻi Vavaʻu ni ʻo ʻalu ai e tuʻunga e vaʻinga ke fakaʻofoʻofa ʻaupito mo toe fakalaka. ʻOku ou talamonū atu ki he toenga ko ia, ki he vaʻinga ko ia ʻaho ni, pea fakatauange pē ke hokohoko lelei pea mo aʻu e ngaahi palani mo e fokotuʻutuʻu ko ia ʻoku ke fakahoko ki he timi ʻaho ni. ʻIo, mālō ʻaupito. Ko e talitali lelei foki heni e kapiteni ko ia e timi ʻa Falaleu. ʻAmanaki eni ke na fetaulaki na mo Tefisi ʻi he taukasete ko ia ʻaho ni, pe ko e hau ia ko e bottom four. ʻE Loni Fisiʻihoi, talitali fiefia koe ki he live stream Tonga. Ko e hā hoʻo ongoʻi ki he teuteu vaʻinga ko ia ʻaho ni? Ko e ongoʻi ko ia ʻaho ni, tuku pē e fakafetaʻi fakamālō ki he ʻOtua ko e ngaahi faingamālie ko eni. Ko e ʻaho pē eni naʻa mau teuteu mai pē ki ai he weekend. Neongo naʻe ʻi ai e ngaahi tuʻu makehe ko ia ʻa e ʻea ka naʻa mau haʻu pē ko e teuteu mālohi pē, mau ʻilo pē, naʻe teuteu mālohi pē mo Tefisi. Ko ia ka ʻikai ke toe fai haʻamau vaivaiʻanga ʻaho ni, te mau tau mālohi pē ʻaho ni. Ko ia pē, mālō. ʻOsi mahino pē foki hoʻomou teuteu mo falala pē ki he ngaahi lēsoni ko ia pea mo e palani vaʻinga ʻoku mou ʻoatu ko ē he faiako. ʻAi pē haʻo kiʻi fakafuofua pē, fiha e kai ʻaho ni? Ko ʻeku fuofua, mahalo pē te mai, ʻe vāofi pē kai, mahalo pē, ʻio, vāofi pē ka te mau ʻi muʻa pē ha foʻi kai pē mahalo ʻe fā pe nima. Te mau mālohi pē, ē? Mālohi, te mau mālohi. Talamonū atu Loni ki he vaʻinga ko ia ʻaho ni, pea ko e fakatauange pē timi lelei taha ʻi kune ʻaho ni. ʻIo, mālō ʻaupito, mālō ʻaupito. Hai timi mālohi he ʻaho ni? Lusta. Hai mālohi he ʻaho ni? Koe, koe, koe. Taliau. Hai mālohi, hai mālohi he ʻaho ni? Hai. Lakeha. Ko ia. Ko hai mālohi? Naʻe mālohi e Lōkeha. He taʻu ko ē mo ʻOkoa. Naʻe 17 ki he 10 ʻa ʻOkoa. Fai ʻa e fakafiefia fē? Fai he Tūsite. Te tau ʻi ai, ē? Pola, te tau ʻi ai pē. ʻOfa lahi atu ki he Lōkeha kotoa ʻi māmani kātoa. ʻO mapu ki ai. ʻOfa lahi atu. Pita. Mālō mo e Laumālie Houʻeiki pea mo ʻetau kei fononga fakataha ʻi he malaʻe Kēlana ʻi he ʻaho ni, ʻi he ʻamanaki fetaulaki ko ia ʻa e timi ʻa Falaleu, timi ʻa Falaleu pea mo e timi ko ia ʻa Tefisi, ki he hau ko ia ʻo e bottom four. Tau kasete ʻi he ʻaho ni, kimuʻa ia pea tau ʻunu atu pē tautolu ki he tau lahi ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻA ia fetaulaki e timi ko ia ʻa Talihau pea mo e timi ko ia ʻa Taʻaneau. ʻOsi maʻopoʻopo foki e malaʻe, ka tatau leva pē ngaahi kau poupou ko ia ʻo e ongo timi, ongo timi fainolo ko ia ʻaho ni, pea pehē foki ngaahi timi ko ia ʻa ia ʻoku nau kau mai ʻi he feʻauhi ʻo kau ai e tau kasete ko ia ʻaho ni. Ko e timi ko ia ʻa Falaleu, ko e ongo matatolu ko Māvae Langoia pea mo Kaleli Tonga, Kealiʻi Tonga, ko e huka ko Meki Masunu. Ongo hua, teʻeki ai ke maʻu mai e hua fika 4, ko ʻOfa ʻApalahame ʻi he hua fika 5, ongo breakaway ko Nio Saafi ʻi he fika 6 kae fika 7 ʻa Sātini ʻApalahame. Ko e fika 8 ko Paula Maʻafu, pea ko e tokoni kapiteni ia ki he ʻaho ni. Taniela Halafihi ʻi he haafe, ʻIloa Muna ʻi he fesi. Ko e sekeni ko ʻAmini Tangimana, kae senitā Loni Fisiʻihoi ko e kapiteni ia. Ongo kapakau ko Lisiate Fīnau pea mo Fehi Tonga, ʻa e lea kolo mei mui ʻa Pilimi Fisiʻihoi. Kau talifaki ko Tōmasi Koluse, Hāloti ʻEsipeli, Muna Masunu, Lemoto Fenukitau, ko Ngū Kupu, Sungalu Tonga, mo Petuliki Waterhouse, pea pehē foki kia Konieli Fīnau. Ko e timi ia ko ia ʻa Falaleu. Timi ko ia ʻa Tefisi ko e ongo matatolu ko Sitani Taufisi pea mo Mone Kioa kae huka ʻa Feki Kivalu. Ongo matatolu ia, ko e ongo hua ko Peni Tali Falekaono pea mo Penieli Vaipulu, kae breakaway ʻa Kileni ʻAhio mo kapiteni. Fika 7 ko Fīnau Māhina, kae fika 8 ʻa Fotu Fisiʻahi. Ko e haafe ko Sione Toki, fesi ʻa Siaosi ʻIongi, sekeni ko Taniela Fanua, kae senitā Viliami Tufulele. ʻAisea ʻAlatini ʻi he kapakau pea mo Lōtima Tuʻutau, kae lea kolo mei mui ʻa Tanekinanga ʻIloa. Ko e kau talifaki ko Vikatoa Tupou, Loka Lautaha, ko Toafusi Māhina, Lupeni Fakahua, Toki Loloa, ʻAki Lātū, ko Malakai ʻAlatini, pea mo Seluini ʻIloa. Timi ʻa Tefisi ko ia ki he ʻaho ni, lolotonga fakaʻapaʻapa ʻa e timi ko ia ʻa Falaleu. Teunga angamaheni pē ko ia Falaleu, lanu ʻuliʻuli, ka ʻoku toe kiʻi makehe ange ʻa e teuteu ko ia e timi ʻa Falaleu. Nau falani, ʻoku ʻi ai e ngaahi kupesi lanu hinehina, ʻo toe kiʻi fakaʻofoʻofa ange ʻa e teunga ʻi he vaʻinga ko ia ʻaho ni. Timi ko ia ʻa Tefisi, takiʻi mai ia ʻe he ongo takitau ko ia ʻa Tefisi, ko e ongo faʻē eni. Kiloni ʻAhio, ne taki mai ʻa e kahaʻu ko ia ʻo e Vaikotāpinga Haʻaho, ʻo e pēpē ko eni, ngalingali te ne kapiteni e malaʻe ʻakapulu Haʻaho. Kei taki mai e timi ko ia ʻa Tefisi ke nau fakaʻapaʻapa ki heʻenau kau poupou, pea mo e kau teke Tefisi. Kiloni, ne taki e timi ko ia ʻa Tefisi. Viliami Tufulele. Kau foki eni e kau senitā faipapa ko ia ʻa e timi ʻa e Bulldogs ʻa Havelu. Pehē foki kia Siaosi ʻIongi ʻi he tuʻunga fesi, Penieli. ʻOku toe muimui mai pē mo e kau fakakaekae ia e timi ko ia ʻa Tefisi. Funga Vaikotāpinga, teke Tefisi. Poupou ʻaupito ʻa e feʻauhi he lolo Halaevalu. ʻOku ʻi ai e fakamālō makehe ʻa Mele Tupou Talivakaola. Pea mo e toe ulo ko ia e maama he tuʻuapō. Pehē foki fakamālō makehe kia Tilila. Siolaʻa Sangkai, ko e ngāue foki ko e ngaahi tokoni e taʻu ni. Mele Maama ʻo Tilila Sangkai, ko ia Patoa Club, mo e maama kakai mo. Lesieli Solofoni ka Misenea. Ko Nesfrek, Nuʻusila, Pau Fusi ko Kalianisa Store, pea mei Tome Opui, pea mei Los Angeles. Timi ia ko ia ʻa Tefisi pea mo e kau sponsor ko ia ʻaho ni, pehē foki ki he timi ko ia ʻa Falaleu. ʻOsi ʻi loto e timi ko ia ʻa Falaleu, pea ʻo maʻopoʻopo mai hono nofoʻi ko ia ʻo e paʻake Kela. Pea ʻuhi ko ia ʻaho ni, pea ʻoku kiʻi lahi ange foki e malaʻe. Tau teuteu atu ki he vaʻinga mālie ʻaupito. ʻE pehē ki he ngaahi fakaʻekeʻeke ko ē naʻe meʻa mai ki ai. ʻA e mātuʻaki makehe ʻa e feʻauhi ko ia ʻa e Lolo Halaevalu ko Pua. Ko ia ko e ʻaulahi Super 18. ʻAmanaki ke fetauaki ai e timi Roosters mei Taʻanea mo Talihau Gladiator. Pehē foki ki he vaʻinga ko eni e Taukasete ko ia ʻaho ni. Kiloni ʻAhio, ne taki mai e timi ko ia ʻa e Vai ko Tāpinga, nau teunga Falani Lanumata, ʻoku ʻi ai e kiʻi stripe ai, kiʻi pulepule hinehina. Nau ʻi he loto malaʻe, fakamaau ko ia ʻaho ni ko Samisoni ʻUnga. Fetauaki e ongo kapiteni ʻa Kiloni ʻAhio, pea mo e kapiteni ko ia ʻa Falaleu, ʻa Loni Fisihoi. Maʻu mālie ongo timi. Taukasete ʻaho ni ke toe maʻopoʻopo mai hono nofoʻi ko ia ʻo e ʻalu pē taimi ke toe pō ʻa hono mai ko ia ʻo e matanga. Ko ia Tefisi, nau maluʻi mei he tafaʻaki ko ia ki he ako māʻolunga ko ia Tonga. Tau hanga pē ʻetau tuʻu ko ia he paʻake Teufaiva, kapau te ke mamata he paʻake Kelana, ko e tuʻu ko ia Teufaiva, Tefisi, ʻi he tafaʻaki ko ia ki he ako māʻolunga Tonga, ko e timi ko ia ʻa Falaleu, nau maluʻi mei he tafaʻaki ko ia ki he ako māʻolunga Sanitelu. Nanga ʻIloa. Nanga ʻe ke ne fai ʻa e kick off. ʻAkahi māʻolunga mai Nanga, Nanga foki naʻa ne ʻosi fakafofongaʻi ʻa Tonga ʻi he timi tokofitu fakafonua ko ia. ʻAkahi māʻolunga, hapo lelei mai pē he tokotaha kau vaʻinga ko ia Falaleu, ʻikai ke ne laku ka ne hangē tā ko ʻenau haafe. ʻAkahi mai ia ki tuʻa haʻu e pulu haʻu ʻauti. Haafe ko ia Falaleu, Kela Halafihi. Nau laini ʻauti, vahaʻa ko ia laini mita 10 mo e laini halfway. Ko e kele pē ko ia Falaleu, huka ko ia ʻa Tefisi, feki ki valu. Teuteu e pulu ki loto, laini ʻauti toko fā pē ʻa Tefisi, Kiloni, feki, talonge ʻa feki, toʻo lelei, ua, toʻo mai Sione Toki, ʻikai ke ne laku ka ne toʻo ia, aʻu atu ki ai ia Falaleu, ʻova atu Tanimi, laini mita 10 e Tanimi, foki mai, laku mai, mono mai, Siasi ʻIongi, ʻa eni kamata nounou ʻi he fika valu. Haʻu hangatonu ʻi he fika valu e tifeni ko ia ʻa Falaleu. Feinga Falaleu ke nau toʻo mai pulu e Tanimi, toʻo mai Sione Toki. ʻAlu kia Siasi ʻIongi, ʻikai ke maʻu lelei Siasi ʻIongi. Feinga hifo ʻa Tefisi ke ne toʻo e pulu. Haʻu atu ki ai pea mo e toenga ko ia e ongo fōueti. ʻOsi ʻi lalo e takai mai Sione Toki, vahaʻa ko e laini halfway mo e laini mita 10. ʻAno ʻakahi māʻolunga ki mui ki tuʻa ko e tautuʻa. Toʻo e pulu, mafua hake. Toki ʻalu atu ʻe ʻalu ʻauti he laini mate, ko e te nau foki mai ki he feituʻu naʻe ʻaka mei ai Sione Toki. ʻAlu ʻe ʻova ki he laini mate. Fesi ko ia Falaleu ʻa ʻIloa Muna. Siaosi ʻIongi pea mei he timi ko ia ʻa Tefisi. Leʻo kolo ko ia e timi ʻa Tefisi, hū ki ai ʻa hangē te ko Seluini ʻIloa. Tānaki Nanga ʻIloa. Tānaki Nanga ʻIloa ko e leʻo kolo ia. Hafe ko ia Falaleu ki he ʻaho ni, Taniela Halafihi. Teuteu ke ne lī e pulu ki loto. Hū e ongo fōueti he Tanimi, tolonga atu e Taniela. Takai ki mui ki he vaʻe ko eni fika valu ko vave ʻaupito hono teke mai Tefisi ʻa e sikalamu ko eni. Mālohi hono teke mai Tefisi. Toʻo hake fika valu ko ia ʻa e Tefisi e fotu fisiʻiahi. Kei lele pē Tanimi, ʻolunga nima ko e fakamaau advantage. Kei fute atu pē Sione Toki. Kei fute atu pē Sione Toki. Fofoki mai ki mui. Haʻu pē mei he kapakau. Taliʻi pē tuku hifo ki lalo. Haʻu atu ki ai e ongo fōueti, feinga Tefisi ke ne fakatau mai pulu. Sione Toki, laku mai. Mono mai ki mui, kae tautea e fakamaau. Tautea e fakamaau e timi ko ia ʻa Falaleu ke hū mei he tafaʻaki ko ia ruck. Tautea e fakamaau ʻa e timi ko ia ʻa Falaleu, vahaʻa ko e laini mita 10 mo e laini mita 22. konga kelekele pē ko ia ʻa Falaleu. Meimei mita nai 15 ki loto, tā eni ki Nangaʻiloa, hā e meʻa ʻe fai ʻe he kapiteni ko ia. Fili ai ʻa Kilioni ʻAhio. Fili ʻa Kilioni, ke nau ʻange ha faingamālie ʻo Nanga, ʻe vakaiʻi ʻa e kolo. Fakamālō ai pē foki kia Mele Tupou Talifakaola pea mo e ulo ko ia maama ʻi he tuʻuapō. Nanga, fokotuʻu e pulu he vahaʻa ko e laine mita 10 mo e laine mita 22. Mita nai ʻe 6 ki tuʻa ki he laine ʻaote fakahahake. Kiʻi kau fakataha mai e ʻaka ko ē ʻa Nanga pea mo e angiangi mai e matangi pea mei mui. Pea ʻoku ou tui ko e mamaʻo ʻikai ke ʻi ai ha palopalema ai. Toe eni ʻalu hangatonu ko ē ki loto kolo. Nanga, ʻai ʻene fokotuʻu, mānava, holomui mai ki mui, manga atu. ʻAkahi, ʻalu māʻolunga, ʻalu fakaʻofoʻofa, ʻo hē ia ki he tafaʻaki fakahahake. Hala ia. Mono mai pulu, hangē ʻoku feinga mai ʻa Falaleu, nau kapiteni ke nau Loni Fusihoi. Loni, mono atu kia ʻIloa Muna, ki heʻene fesi. Mono mai ki mui kia ʻIloa Muna, fesi ko ia ʻa Falaleu. Loto laine mita 22. Mālie ʻaupito e vaʻinga ko eni ʻa e ongo timi ko eni pea mahino pē foki ʻena fakamatala naʻa na teuteu lahi ʻaupito. Tolopu māʻolunga mai ʻa Muna. Hapo lelei pē ia he kapakau fika 11 ko ia ʻa e Tefisi, fakatatau ki he sikolōtima tuʻutau. Tolongi, ʻakahi atu ki mui. Foki ki ai ʻa e leʻo kolo ko ia ʻa Pilimi Fusihoi. ʻAkahi mai ʻe Pilimi ki he hapo lelei atu ʻe Sasi ʻIongi. Maʻu pē Sasi ʻIongi, ʻikai ke toe laku. ʻAi ʻene foʻi tolopu. ʻOku ʻikai ke ola lelei eni. Tō e pulu ia. ʻIkai ke he hapo lelei mai pē he haafe. Hū mai haafe Talimi. Taliʻi ia, tuku hifo ki lalo. Feinga atu ʻa Penieli ke toʻo mai pulu. Maʻu pē he tautuʻa ko ē ʻa Falaleu na. ʻAlu tafaʻaki fakahahake. Mono atu ʻe Talimi. ʻAlu atu ʻe Talimi kia Safi. Loto laine mita 10. Mono ki mui. Haʻu ke nau sekeni. Sekeni ko ia ʻa ʻAlamini Tongamana. ʻAlamini Tongamana, ʻakahi ki ʻolunga. Toe maʻu pē ia he senitā mo e kapiteni ko ia ʻa Falaleu. Toʻo mai ʻene matatolu fika tolu ʻe Keli Tonga. Leleʻi hangatonu atu he fōueti. Takai mai ki ai haafe. Toʻo mai he haafe Taniela Halafihi. Toʻo mai haafe kuo ʻosi talitali lelei atu ai ʻene fesi ʻa Muna. Toe maʻu Muna. Mono mai ki mui ki heʻene leʻo kolo ka kuo haʻu ia falala lelei mai ʻi he senitā ko ia Tefisi ʻa Viliami Tufulele. Nau faʻo e ruck ʻe Talimi ki ai. Takai mai ʻa Halafihi, ko e haafe, ʻosi holomui ki mui ʻenau senitā mo ʻenau kapiteni. ʻAkahi māʻolunga mai ia ki ʻolunga. ʻOsi talitali lelei atu ai Sione Toki. Hapo lelei pē Sione Toki. Leleʻi mai. Toki feinga ke tuʻu hake ki ʻolunga. Tuʻu hake pē mo e pulu. Teʻeki ai ke aʻu atu ki ai. Ka mo Nanga. Feinga ke toʻo mai pulu. Vave ʻaupito e tifeni ko ia ʻa e timi ko ia ʻa Falaleu. Toʻo mai pē Sasi ʻIongi, mono mai kia Fotu Fisiʻiahi. ʻI heʻene fika valu. Pehē fakamaau naʻe kiʻi hē foʻi laku ko ia ki muʻa. Nau sikalamu he vahaʻa ko e laine haafe pea mo e laine mita 10. Mita nai 20 ki tuʻa ki he laine ʻaote fakahihifo. Meimei maʻu pē e vaeuaʻanga mālie ko ia ʻa e malaʻe. Nau sikalamu, hangē tā ko e sikalamu hono ua pē eni ʻo e vaʻinga ko ē ʻaho ni. Tau Kasete. Sikalamu ʻuluaki foki naʻe teʻeki lelei he timi ko ē ʻa Tefisi. Fakamālō ai pē foki kia Mele Talifakaola pea mo e toe ulo ko ia maama, Tilila Siolaʻa, pea Fakalesieli Solofoni, ko e Mes Frek Print, Hiliau Kaufusi, ko e Kalianisa Sitoa pea mo Tuʻamelie Tōpui. Maʻu mai, toʻo mai ʻa Fotu Fisiʻiahi mei he timi ko ē ʻa Tefisi. Ne pampaʻi mai ʻa e fōueti, ʻova atu Talimi loto laine mita 10, toki feinga Sione Toki ke toʻo mai. Mono mai Sione Toki kia Siaosi ʻIongi. Toʻo mai Siaosi, hūʻi mai Siaosi, hangē tā ʻoku kiʻi kafo kau vaʻe ko ē Siaosi, Sione Toki. Mono mai, ʻa ʻene kiʻi ʻakahi fakatotolo ki mui, ki he tuʻa ko ē tautuʻa. Mo toe aʻu atu pē ki ai e tifeni na, puke maʻu pē ʻe nautolu ʻi ʻolunga. Ka aʻu atu ki ai pea mo e tifeni ko ē ʻa Falaleu. Fetuʻatuʻani mālie ʻaupito e ongo timi. Hangē tā ʻoku mole pulu ē, toʻo mai Sione Toki. Laku mai kia Siaosi ʻIongi. Tolo mai Talimi kia Fotu Fisiʻiahi. Naʻe feinga mai ʻa e matatolu ko ia. Hanga tau breakaway ko ia Falaleu, taliʻi pē tuku fila. Siasi ʻOngi, tuʻu atu he fesi, Mano Makananga, kiʻi tuku. Ki mui ki he tuʻa ko ē Tautuʻa ka nau tuku tataʻo atu ki ai. ʻAlu hake pea mo e kapakau ko ia. Aʻu atu pē ki ai ʻa e leʻo kolo ia ko ia ʻa Tefisi. Aʻu atu ki ai e leʻo kolo ia ʻa Tefisi. ʻO ne lomiʻi ai e pulu hangē tā ko Nanga. Ko ia. Laki tataʻo ia ʻo e ʻaho ni. Mālie ʻaupito ʻa e tifeni ko ia ʻa Falaleu, toe mālie pē mo e ʻateki ko ia ʻa e timi ko ia ʻa Tefisi. ʻOku fai e tokanga makehe ki he tokotaha kau vaʻinga ko ia ʻa Tefisi, hangē kiate au ko ʻenau fika 8 ʻa Fort Fisiʻahi. ʻI he tali ko ia naʻe fakahoko, taliʻi lelei ʻaupito pē he breakaway ko ia ʻa e timi ʻa Falaleu. ʻOku ou fakatokangaʻi ʻa Siasi ʻOngi hangē ʻoku lalava pē hono vaʻe, ʻoku ou fakatokangaʻi pē ʻoku vaʻinga, ʻoku ʻikai ke, ko e anga maheni foki e vaʻinga ko ē ʻa Siasi, kau eni he kau tokotaha vaʻinga mālie ʻaupito. Naʻa ne vaʻinga he timi ko ē Kolisi ko Tupou, ʻalu hake ʻo vaʻinga he Tonga A, ʻalu he timi toko fitu fakafonua ko ē ʻa Tonga. Kau he timi liiki fakafonua ko ē ʻa Tonga naʻe folau ki Hauaiʻi he 2012. Ka naʻe kau pē he ngaahi timi kehekehe ʻi Tonga. Naʻe vaʻinga foki Siapani, ka ko eni ʻoku ne vaʻinga mai timi ko ia ʻa Tefisi. Haafe ko Sione Toki, ko ia te ne fai e tau ʻaka. Ngali faingamālie pē ʻa Fort Fisiʻahi. ʻA e fika 8 ko ia e timi ʻa Tefisi. Ka ʻoku fokotuʻu ʻe Tefisi e fuofua poini ko ia ʻo e tau kasete ʻaho ni. Fuofua poini ia ʻo e vaʻinga ko ia ʻaho ni kuo fokotuʻu ia ʻe he leʻo kolo ko ia ʻa Tefisi ʻa Tānaki Nangaʻiloa. ʻunu hake ʻa Tefisi ʻo nima. Teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka ko eni ʻa Sione Toki. ʻAkahi māʻolunga ʻio, ʻalu hangatonu. Tau ia he kolo hū. ʻAka mālie ia kuo fakahoko ʻe Sione Toki maʻa e timi ko ia ʻa Tefisi. Taki ʻa Tefisi ko e 7 ki he 0. Foki mai ki loto laine halfway. Ke kamata foʻou atu mei ai e vaʻinga he fesi ko ia e timi ʻa Falaleu ʻa ʻIloamuna. ʻIloamuna. Tolopu māʻolunga mai ʻa ʻIloa, ʻosi talitali lelei hake ai ʻa e tangata ko Sekeni. Sekeni ko ia, ʻikai, ko e breakaway fika 7 ko ia ʻa Tefisi, ʻa Fīnau Māhina. Tautea he fakamaau, tautea he fakamaau e timi ko ia ʻa Tefisi. Tepi, tepi vave pē. Tepi vave pē. Tepi atu ko ia ʻoku feinga Falaleu ke manga mai e fakamaau mita ʻe 10. Ka ko e hā e meʻa ʻoku hoko, ʻikai. Tukuange pē fakamaau ke nau vaʻinga. Fakatokanga atu e fakamaau ki he timi ʻa Tefisi ke nau tauhi e laini tifeni. Laku loloa mai. Mono mai ki heʻenau fika 8. Pea tautea e fakamaau ia e timi ko ia ʻa Tefisi. Pea ʻikai ke holomui ʻi he mita ko ia ʻe 10. ʻAkahi, ʻakahi ʻo ʻalu ʻauti. Kiʻi taʻofi siʻi e vaʻinga. Ko e ʻuhinga ko e fakafefalangilangi ko ia ʻaho ʻa Pilinisiata. Ko e tama Pilinisiata, ko e fakafalangilangi e ʻaho ʻoku ne meʻa mai. Kiʻi taʻofi siʻi e vaʻinga he ongo timi. Kuo maau meʻa e tamasiʻi fakalāngilangi ki hono meʻaʻanga. ʻAi ke tau foki mai tautolu ki he vaʻinga ʻo maau mālie e tamasiʻi fakalāngilangi. Foki mai ke hoko atu e vaʻinga Samisoni ʻUnga, ʻio, maau mālie mai. Nau line out, mita pē nai 5 ki tuʻa ki he line out fakahihifo, mita 5 ki he laine tataʻo ko ia timi ʻa Tefisi. Pulu ia huka ko ia ʻa Falaleua Meki Masunu. Teuteu ke ne lie pulu ki loto maʻa line out kakato pē timi ko ia Falaleu. Fai tokanga makehe ki he hafe ko ia ʻa Tefisi ʻa Sione Toki. Nau line out ia ʻa e tuʻu ko e ongo fōueti na maʻu pē lalahi tatau. ʻI ai foki kau tangata he timi ko ia ʻa Tefisi hangē ko e hafe mo e fesi ʻa Sione Toki pea mo Siaosi ʻIongi. Pea ki heʻenau senitā ko ia ko Viliami Tufulele. Pea foki kia Nanga, Tane Nanga Māhina. Ue, Tane Nanga ʻIloa. Ko e faiako ko ia timi ʻa Tefisi ko Malakai Māhina. Ngali faingamālie pē, ngali faingamālie pē ʻa e hafe ʻa Sione Toki. Ka kuo ʻosi maau mālie atu e huka ia ko ē ko Meki Masunu maʻa e timi ko ia Falaleu. Meki Masunu. Nau line out kakato pē, tolongi atu e Meki. ʻIkai ke maʻu lelei ia fika ua ko ia. Meʻa ka toʻo mai ia penieli. Takai mai penieli mo ia maʻa e timi ko ia Tefisi. Feinga Tefisi ke nau tuku mai pulu he ruck ko eni. Ka pehē fakamaau, nau foki mai ʻo sikalamu. Naʻe ʻi ai e knock on ia ʻa e hū ua ko ia ʻa e timi ʻa Falaleu. Hangē ko ʻOfa Palahame. ʻIkai ke ne maʻu lelei e pulu. Mānava mai e timi ko ia Tefisi. Naʻe faingamālie ki he timi ko ia Falaleu ke nau fokotuʻu ha poini ʻi heʻenau ofi ko ia ki he matanikolo. Sikalamu ko eni mita ʻe 15, mita 15 ki tuʻa ki he line out fakahihifo, mita nai 7 ki he laine tataʻo ko ia timi ʻa Tefisi. Tolongi atu e Sione Toki, takai ki mui ki he vaʻe ko ia ʻo Fisi ʻAhi. Sione Toki, maʻu pē ʻene ʻalu ʻi hangatonu, tolongi mai kia Nanga. Ke ne kiʻi huʻi mai Nanga e tifeni. Kae taliʻi pē ia tuku hifo ki lalo he taimi ni. Homo e pulu ia ʻalu ki muʻa. Toʻo mai pē e Sione Toki. Foʻi tifeni ko ia. Homo e pulu pē mei he leʻo kolo ko ia timi ʻa Tefisi. ʻA ʻene kiʻi kamata huʻi mai e tafaʻaki fasiʻi, naʻe foʻi haʻu pē mo e hafe. Muimui mai pē mo e kapakau fika 11, ʻa Lōtima Tuʻutau. Nau sikalamu loto laine mita 22, mita 5 ki tuʻa ki he line out fakahihifo. Pulu ia hafe ko ia e timi ʻa Falaleu, ʻa Taniela Halafihi. Taniela Halafihi. Tolongi atu e Taniela. Mālohi hono teke mai e Tefisi. Toʻo mai ia e Fisi ʻAhi. Mono mai kia Sione Toki. ʻAkahi māʻolunga mai Sione Toki ki ʻolunga. Ki he tautuaʻa ko ē Falaleu. Hapo lelei pē he sekeni. Vave ʻaupito ʻene mono mai ki mui ki he leʻo kolo. Kiʻi ʻakahi mai he leʻo kolo ki he tuʻa ko ē tautuaʻa. Foki foki e kapakau pē mo Tane Nanga. Toe toʻo pē ia he leʻo kolo ko ia ʻa Falaleu. ʻOfu hake ki ʻolunga ki he mata tolu. Mo e aʻu atu ki ai ʻa e mata tolu. Ki he loto laine tataʻo. ʻO tataʻo. Foʻi ʻaka ko ia. ʻI ʻateke atu foki e timi ia ko ia ʻa Tefisi. ʻAkahi mai ko ia maʻu ia he leʻo kolo ko ia, ne kiʻi lī atu he leʻo kolo ki mui. Ne foʻi ʻaka ko ia leʻo kolo. Toʻo e pulu ia mafua. ʻOku ʻikai ke mafua lelei hake ki he timi ʻa Tefisi kae mafua lelei pē ia ki he leʻo kolo ko ia Falaleu. Taliʻi pē ko ia e leʻo kolo Falaleu ʻo tō mo ne kiʻi popiʻi hake pulu ki ʻolunga. ʻOsi full speed atu e fuʻu mata tolu lahi ko ia Falaleu. Neongo ne takai hifo ʻa Siaosi ʻIongi ke feinga ke fai hono tifeniʻi. Ka kuo ʻosi tō atu e fuʻu mata tolu ia. ʻA ia e mamafa hono sino mo e mālohi ko ē ʻene ʻalu atu. Ko ha pulu tousa pē te ne toki taʻofi e faʻahinga mamafa pehē. Pē mei he laine tataʻo. Toe mālie ange vaʻinga. Kamata ke toe māmālohi mai angi mai ko ia havili. Ka ʻikai ke ne uesia ʻa e, ko e vaʻinga ko ē ʻaho ni. Hafe ko ē timi ʻa Falaleu. Teuteu ke ne fakahoko e ʻaka ko eni ʻe Taniela Halafihi. Taniela Halafihi, teuteu ke ne ʻaka, fai ʻaka ko eni, ʻi loto pē eni, meimei mita nai ʻe 3, ki tuʻa ki he laini ʻauti fakahihifo. Manga mai ʻa Halafihi. ʻAkahi. ʻIkai ko ha ʻaka lelei eni, ʻikai ke ola lelei. Tuʻu maʻu pē kae ʻita 5 ʻa Tefisi, 5 Falaleu. 5 Tefisi, 5 timi ko ia Falaleu. Foki mai ki loto laini halfway ke kamata foʻou mai mei ai ʻa Nanga ʻIloa. Talopu māʻolunga mai ʻa Nanga. ʻOsi tatali lelei pē he haafe. Maʻu pē haafe ʻene ʻano hemaʻi mai he haafe ʻo taaʻi mai ki loto. ʻOsi tatali lelei mei ai ʻa Sione Toki. Lakuʻi atu mei ai ki he fika valu ko Fisiʻahi. Leleʻi atu ʻe Fisiʻahi ʻa e tifeni he taimi ni. Toki tuku hifo ai. Aʻu atu ki ai pea mo e fōueti feinga ke nau fakaʻatā mai pulu, Siasi ʻOngi, laku lōloa mai. Mono mai ki heʻenau breakaway fika fitu. Hū, ʻi he breakaway ʻi loto. ʻOfa atu e taimi ni. Toki kelele pē taimi ni. Feinga atu ki loto, mono atu e taimi ni kia Sione Toki. Tō atu pē loto laini tataʻo. ʻO tataʻo. Tataʻo mālie ia kuo fakahoko ʻe he timi ko ia ʻa Tefisi. Foʻi kick off atu ko eni, ʻakahi mai pē ko ia ko e ʻano laku lōloa mai Sione Toki kia Siasi ʻOngi, tolo lōloa mai Siasi ʻOngi tuʻa ki heʻenau breakaway fika fitu. Tolongi mai kia Fīnau Māhina, ʻano hūʻi atu ʻe Fīnau ia e tifeni, mo ne ʻefihia ko ia mo e muimui atu ʻa e haafe, ʻikai ke toe felave ha meʻa ko e tokota atu pē ʻa Sione Toki ia ʻi he laini tataʻo. Tataʻo mālie ia kuo fakahoko ʻe he haafe ko ia ʻa Tefisi, ʻa Sione Toki. Tānaki hake poini ko ia ʻa Tefisi he taimi ni ʻo 10 ki he 5. Toe mālie ange taimi ʻoku fetaulaki e kau fakaʻaiʻai ʻi tuʻa mo e kau poupou, ʻoua. Teke Tefisi. Teke pē ʻi ʻolunga naʻe siʻi lave ha taha. Pea ʻakahi ʻe Sione Toki ʻo hū. ʻunu hake e timi ko ia ʻa Tefisi. ʻUnu hake ʻa Tefisi ʻo 12. ʻUnu hake ʻa Tefisi ʻo 12 ki he 5 ʻa e timi ko ia ʻa Falaleu. Fetongi vave ʻaupito e timi ko ia ʻa Tefisi he foʻi tataʻo ko eni kuo fakahoko e timi ʻa Falaleu. ʻAnenai fakahoko ko ia heʻenau matatolu ʻe Kealiʻi Tonga. Ka ʻikai ke toe taimi e timi ko ia ʻa Tefisi, nau feinga ke nau hanga ʻo fetongi vave kai. Mele Talivakaola pea mo e toe ulo ko ia maama he tuʻuapō, Tilila Siolaʻa, pehē foki kia Lesieli Solofoni, ko e match ref, Hiliau Kaufusi, ko Kalianisa Sitoa pea mo e Tuʻa Melie Tōpui. Tolopu mai. Toe, tuai, toe pehē atu pē ʻa Falaleu ia maʻu e pulu. Ka ʻoku vave ʻaupito pē hono taliʻi mai ia ʻe he timi ko ia ʻa Tefisi, loto laini mita 22, laku mai, mono mai ki tuʻa, haʻu pē ki heʻenau matatolu. Fika 17 ka ʻoku vave ʻaupito pē hono taliʻi. ʻI oma e holomui mai ko ē ki mui, ʻikai ko Nio Saafi. Mono mai ki mui ki heʻenau fika valu. Haʻu pē mei feinga ʻenau fika valu ke hangatonu ʻa e tēkolo, ka ʻoku kiʻi mālohi hono taliʻi mai ko ia ʻe he timi ko ia ʻa Tefisi. Mono mai ki mui, ʻano fakatotoloʻi atu ʻe he fesi, ʻalu hake kia Nanga. ʻAlu hake kia Nanga. ʻIo, he pē fakamaau naʻa ne hapo pē ʻi loto toki hū mai ki tuʻa. Ko e te nau line out nautolu, meimei mita nai ʻe 6, ki he laini tataʻo ko ia e timi ʻa Tefisi. Tafaʻaki line out fakahake, pulu ia ʻa e huka ko ia ko Meki Masunu, maʻa e timi ko ia ʻa Falaleu. Toe mālie ange foʻi fetongi tuki ko ena ʻa Falaleu ko eni. Hili pē ke tataʻo ko ia ʻa Tefisi ko e kick off mai pē ko eni, nau toki taʻofi mei he mita 5 ki he laini tataʻo. Meki Masunu, huka ko ia timi ʻa Falaleu. Teuteu ke ne lī e pulu ki loto. Line out kakato, toʻo lelei, tepi hifo fika 44. Toʻo mai ia e pulu he taimi ni. Haʻu e pulu ki mui, mono mai ki heʻenau sekeni. Fakatokolahi atu ʻenau leʻo kolo. ʻAi ne takai hake. Mo e aʻu mai ʻa Nanga. Aʻu mai ʻa Nanga feinga ke ne toʻo e pulu, toe tuʻu hake pē e tokotaha ko ia ʻa Falaleu pea mo e pulu ki ʻolunga. Nau ʻoatu toe mita ʻe 7 ki he laini tataʻo he taimi ni. Feinga atu ʻa e hafe ke toʻo mai pulu. Mono mai, fakafoki mai ki loto, haʻu ki heʻene huka, kia Masunu. ʻAi ʻene nounou mai ʻene fika 8, ka kuo aʻu mai ki he tifeni ia. Feinga mai ʻa Tefisi, feinga mai ʻa Tefisi ke nau counter ruck. Feinga mai ʻa Tefisi ke nau counter ruck toe popiʻi hake pulu ki ʻolunga. Laku mai, laku lōloa ki heʻenau senitā, ki heʻenau kapiteni mo ʻenau senitā. Ka kuo vave ʻaupito e tifeni, aʻu mai ki he tifeni ko ē ʻa Tefisi. Tali ʻo tuku hifo ki lalo, mono mai ki heʻenau huka kia Masunu. Hangatonu ʻe ʻe Masunu e ongo ʻa e breakaway pea mo e pata tolu ko ē ʻa Tefisi. Toʻo mai heʻenau hafe, foki mai. Mono mai ki heʻenau sekeni. Toe foki atu ʻenau sekeni ʻanautolu ki he veʻe ruck. Kei fakapapae atu. Aʻu mai kia Tufulele, feinga Tufulele ke toʻo e pulu. Kei maʻu pē ia ʻe Falaleu. ʻOku kiʻi holomui mai ki mui. Mita nai ʻe 10 ki he laini tataʻo. Feinga atu e hafe ko ia ʻa Taniela Halafihi. Toʻo mai Taniela, mono mai ki heʻenau fika 8. Hangatonu ʻe he fika 8 ʻe Taniela, ka ʻoku louaʻi mai e tifeni. Feinga Tefisi ke nau toʻo e pulu. Feinga Tefisi ke tautea ʻe he fakamaau, tautea ʻe he fakamaau e timi ko ia ʻa Falaleu. Tepi vave pē ʻa Nanga ia. Toe fakafoki ʻe he fakamaau ki mui. Toe fakafoki ʻe he fakamaau ki mui. Foʻi toʻo ko ia he sekeni ʻa Tefisi, Taniela Fanua. Mākaʻi pē ia Nanga, ka ne ʻakahi mai. Mākaʻi pē ia Nanga ka ne ʻakahi mai. Haʻu e pulu ʻo ʻauti ʻi he vahaʻa ko ē laine halfway, pea mo e laine mita 10. Konga kelekele ko ē timi ʻa Tefisi, pulu ʻa Tefisi. Feki Kivalo. Ke toki ne lia pulu ki loto maʻa Tefisi. Laine ʻauti toko fā pē. Toko fā pē timi ia ko ia ʻa Tefisi. Kiloni. Tolongi hake. ʻIkai ke aʻu ia ki ai. ʻAlu hake huka ia. Toʻo mai huka ko ia Falaleu. Mono mai ki heʻene fesi. Haʻu ki heʻene breakaway fika 6. Toʻo mai ʻe Nio Safi. Ne toʻo nima taha mai pē. Veʻe loto laine mita 22 ko ia ʻa Tefisi. Mono mai ki heʻenau sekeni. Fakatokolahi hake. Mono pasi ko ē ki tuʻa, ʻikai ke maʻu lelei ia. Fakafoki mai ki loto, haʻu mei ai kia Viliami Tufulele. Meimei faingamālie e timi ko ia ʻa Tefisi. ʻAi, ʻikai ke maʻu lelei ʻe Tufulele. Mālie ʻaupito e vaʻinga. Tautautefito pē ki he tifeni ko ē ʻa e ongo timi. Ko e ʻilo ko e timi pē kiʻi vaivai ʻene tifeni heni. Hangē ko e kiʻi faingamālie fāʻitaha. Fuʻu kei pongipongi eni ke tala ʻa e tuʻunga ko ia ʻa e ongo vaʻinga, ka ʻoku kei taki e timi ʻa Tefisi, ko e 12 ki he 5 ʻa e timi ko ia ʻa Falaleu. Ko e Mele Talivakaola pea mo e ulo ko ia maama he tuʻuapō, Tilila Siolaʻa, pea mo e Global Movement maʻa e Masiva, Lesieli Solofoni, ko e Mass Frek, pehē foki kia Hiliau Kaufusi, ko Kalianisa Stoa, pehē foki kia Tuʻamelie Tōpui, pea mei Los Angeles. ʻOsi meʻa foki ʻa e fakalangilangi, ʻa e tama ko Pilinisi Ata, pea pehē foki e kau fakaafe ko ia ʻo e ʻaho, ʻamanaki foki ke foaki e ngaahi pale lahi ʻaupito faufaua ʻi he ʻaho ni. ʻA ia ʻe fakahoko ia ʻi he hili ko ia ʻa e vaʻinga. ʻAli faingamālie pē ʻa e ko e breakaway fakaono ko ia e timi ʻa Falaleu. Breakaway fakaono ko ia e timi ʻa Falaleu, Nio Safi, ʻikai, ʻikai ko Nio. ʻIo ne tui e Falaleu fakaono, ka ʻikai ko Nio ko fai ke tokanga makehe fakamaau. ʻOsi maʻopo ʻaupito ʻa hono nofoʻi ko ia e Paʻake Kēlana. Lolo Halaevalu mo e Taulanga Pua Talefusi, Fufa ko Fiemeʻa, pea mo Haʻafuluhao ʻi he ʻaho ni. Vahaʻa ko ia laine mita ʻe 10, pea mo e laine mita 22, mita ʻe 7 ki tuʻa ki he laine ʻauti fakahahake. Tolongi atu ia e hafe. Tekelele mai ʻe Tefisi e sikalamu. Toʻo hake ia ʻe Fisiʻiahi. Takai hake tafaʻaki blind side. ʻOva e fetani mei he loto laine mita ʻe 10. Kei feinga atu ki ai e timi ko ia ʻa Falaleu ʻo tuku hifo ki lalo. ʻOsi ʻolunga nima ko ē fakamaau advantage. ʻI ai ʻa e offside e timi ko ia ʻa Falaleu. ʻAlu atu hangatonu ia pea mo e breakaway ko ia e timi ʻa Tefisi. Tautea ʻe he fakamaau, tautea ʻe he fakamaau e timi ko ia ʻa Falaleu. Hangē tā ne hē talia ki ʻolunga ki he konga ko ia ʻoku tapu. Lao foki ʻo e poate ʻakapulu ko ia ʻa māmani pe ko World Rugby. ʻOku toe ʻalu ke safe ange ʻa e kau vaʻinga. Kuo pau ke ngata pē tali ʻi lalo ʻi he ngata hifo he konga ko ē fatafata ki lalo. Ko e toe hē ko ē ki ʻolunga, ʻoku hangē te ne, ʻoku ʻikai ke malu ai ʻa e moʻui ko ia ʻa e kau vaʻinga. ʻAka lelei ʻaupito ia, nau ʻunu hake nautolu ʻo line out, vahaʻa ko ē laine mita 20 mo e laine tataʻo, mita nai 5 ki tuʻa ki line out fakahake, nau line out ai ko e pulu ia ʻa Tefisi. Huka ko ia ʻa Tefisi ʻa Feki Kivalu, teuteu ke ne lī e pulu ki loto maʻa Tefisi. Line out ʻi Kivalu. Teuteu ke ne lī e pulu ki loto. ʻAlu hake ki ai, tepiʻi ia he timi ko ia ʻa Falaleu. ʻAno, mālie ʻaupito ʻano hapo mai. Hapo lelei pē Sione Toki. Hapo lelei pē Sione Toki. Ka ko e hanga te au, ʻikai ke he, toʻo mai Sione Toki. Mono mai. Haʻu pē mei ai ki he tokotaha kau. ʻAlu e ngaahi foʻi tali. ʻAlu e ngaahi foʻi tali ko eni mahalo ʻoku mamata mai, mou mamata mai pē ʻi he ngaahi tali ʻoku ʻikai ke fakalao. Ka ko ia fai ʻa e tokanga makehe ki he fakamaau. ʻE 12 Tefisi ia ki he 5 ʻa e timi ko ia ʻa Falaleu. 12 Tefisi ki he 5 timi ko ia ʻa Falaleu. Feinga mai kapiteni ki hono fakamokomoko. Ko e kiʻi kakala pē foki ia vaʻinga. Fai fakamaau hono kiʻi hui mai ongo kapiteni, Kiloni ʻAhio, pea mo e senitā ko ē ko Loni Fisiʻihoi. Fai ʻa e kiʻi talatalaifale ki ai. Ko e ʻuhinga ko e lao ko ia e vaʻinga. Ka tau kolosi mai tautolu ia ki heʻetau kau sponsor ko ia ʻaho ni. Fakamālō ai pē foki kia Mele Tupou, Tali Fakaola pea mo e ulo ko ia e maama he tuʻuapō. Pehē foki kia Telila Siolaʻa pea mo e Global Movement maʻa e kau masiva. Lesieli Solofoni, mai Mesfrek, hili ʻa e kau fusi, ko Kalianisa Sitoa, pehē foki tuʻa Melie Tōpui. Hā e tokoni ko ia fakamaau, fakamaau laini, ui mai he fakamaau e ongo fakamaau laini, ko ia kiʻi konifelenisi, ko e hā koā e meʻa naʻa nau sio naua ki ai, pe tatau koā ʻenau maʻu. Fai e tokanga makehe ʻa e fakamaau. Ko e hā e tokoni ʻa e fakamaau laini mei tuʻu, ʻikai ke u maʻu ki he hingoa ko ia ʻo e fakamaau laini, ko e fakamaau pē ko ē ʻi loto ʻo Samisoni ʻUnga. Ko e fakamaau tālā ia ʻoku ne hanga ʻo fakamāuʻi, pe ʻoku ne fakaʻuhingaʻi ʻa e lao. ʻE fai ʻaki hono puleʻi ʻa e ongo timi ko ia ʻoku vaʻinga ʻi he ʻaho ni. Fakamālō atu foki ki he teulo ko ia maama he tuʻuapō pea mo Mele Tupou Tali Fakaola. Lesieli Solofoni, Telila Siolaʻa, pehē foki ki he Mesfrek, ʻi ai pea mo e fakamālō makehe ki he kōmiti ko ia Vavaʻu. Kalianisa Sitoa, pea mo tuʻa Melie Tōpui. Kiliau Kaufusi. Fili ʻa Tefisi ia ke nau sikalamu. Fili ʻa Tefisi ke nau sikalamu. Sikalamu ko eni vahaʻa ko e laini tataʻo pea mo e laini mita 22. Mita nai 7 ki tuʻa ki he laini ʻaut fakahahake. Sione Toki maʻa e timi ko ia Vai ko Tāpinga. Tolongi ʻe Sione Toki. Tekelele mai ʻe Tefisi ia ʻa e sikalamu. Toʻo mai ʻe Fisiʻahi. Mono mai kia Siaosi ʻIongi. ʻAi ʻene kiʻi nounou mai. Nounou mai. Kei fote mai pē sekeni ia ko ia ʻa Tefisi. Tuku hifo ki lalo he taimi ni. Kei fiemaʻu pē te feinga Tefisi ke nau hanga ʻo tuku mai pulu ki mui. Toe Sione Toki, takai ki mui. Mono mai ki heʻene kapakau. Fakafoki mai ki loto. ʻAlu hake ki ai pea mo e matatolu ko ia ʻa Tefisi. Taliʻi lelei pē ia ʻe he timi ko ia ʻa Tefisi. Kei ʻalu atu mapaki atu pea mo e toko ua. Feinga Tefisi ke nau tekelele atu ki he laine tataʻo. Kei maʻu pē Tefisi e pulu. ʻAsi mai pulu he tafaʻaki ʻa Tefisi. Toʻo mai Penieli. Tautea he fakamaau ia timi ko ia ʻa Tefisi. E foʻi fakatātā ko ē ʻoku ʻomai he fakamaau naʻe ala ia ʻa e nima ia ki pae ʻi he ruck. ʻOi tautea ko ē ʻa Tefisi he loto kolo, kapau naʻe liʻi hake pē ko e foʻi tolu maʻa ia. Makaʻi pē haafe. Haafe ko ia Taniela Halafihi mei he timi ko ia Falaleu. ʻAkahi ki tuʻa ʻalu ʻauti. Toe mānava mai ʻa Falaleu mei he fuʻu mafi ko ia fōueti ʻa Tefisi. ʻIlonga e kiʻi napauni tatau pē he fōueti. ʻA ʻilonga e kiʻi vaʻinga timi ko ia ʻa Tefisi. Holomui mai e breakaway ʻa e hua fika 4. Ko e fika 4, ʻi he anga ko ia ʻoku vakai hifo ki he timi ko ia ʻa Tefisi. Ko e matāpule ko ia ko Penitani Falekaono, vaʻinga mālie ʻaupito. Mono mai, toʻo mai Tanimi, maʻu mai ia ʻe Falaleu. Haʻu ʻa Falaleu, aʻu mai Tanimi ki he vahaʻa ko ia ʻo e laine mita 10 mo e halfway. ʻAlu atu pea mo e taha e kau matatolu, ka ʻoku vave ʻaupito pē ʻalu atu ki he fika 4 ia. Toʻo mai pulu ia, mole pulu ia, toʻo mai breakaway fika 7 ko ia, ʻa e timi ko ia ʻa Tefisi. Ia ʻakahi ki mui, ʻakahi ki mui ko tuʻa ko e tau tuʻa. ʻAlu hake ki ai pea mo e kapakau ko ia ʻa Tefisi, meimei. Faingamālie lōua pē. Pau ongo kapakau, ongo fika 11 ko ia e timi. Fika 11 ko ia e timi ʻa Falaleu. Pea mo e fika 11 ko ia e timi ʻa Tefisi. 11 ko ia Falaleu, ia ke Fīnau. 11 ko ia Tefisi ko Lōtima Tuʻutau. ʻOku ou tui pē mahalo ko ʻetau fakaofi atu ki he mālōlō e konga ʻuluaki ko ia vaʻinga. Ko ia, ko e konga ʻuluaki ia vaʻinga. Tolongi foʻi line out ko eni. Toʻo lelei hifo pē hua ko ia ʻa Falaleu. Haʻu mai ki ai pea mo e toenga ko e fōueti. Nau mono mai kia Nio, Nio Safi, hangatonuʻi mai Nio ʻa e tifeni. Nau taliʻi pē ʻo tuku hifo ki lalo, maʻu mai Falaleu. Tautea free kick e fakamaau. Tautea free kick e timi ko ia ʻa Tefisi. Kiʻi ʻakahi nounou mai pē ki tuʻa ka nau mālōlō. Tau kasete ʻaho ni, kei taki e timi ʻa Tefisi ko e 12 ki he 5 ʻa e timi ko ia ʻa Falaleu. Tau kiʻi break ai ʻo tau tatali ki he tuʻu hono ua. Fakamālō atu foki ki he kau sponsor ko ia ʻo e ʻaho ni. Mele Talivakaola pea mo e toe ulo ko ia maama he tuʻuapō. Telila Siolaʻa Siomakai, pea mo e sea ko ia Pate Global Movement maʻa e kakai masiva. Lesieli Solofoni pea mei he Kangalū pea mei ʻAositelēlia, pea mei Sfrek pea mei Nuʻusila. Hiliau Kaufusi ko Kalianisa Store mei Mataika pea mo Tuʻamelie Tōpui pea mei Los Angeles. Fakamālō ai pē foki kia Filimemo Talivakaola pea mo e toenga ko ia ʻo e poate. Mālōlō vaʻinga ko e ʻaho ni ko e ongo faiako Malakai Māhina pea mo Maikolo Filikitonga. Ko e lēsoni fakaʻosi, pea ko e foʻi fakapulipuli fakaʻosi, ko e liliu ko ia e tōʻonga vaʻinga ʻi he konga hono ua. Mahino pē foki e konga ʻuluaki kiʻi lelei ange meimei tuʻutuʻuni tatau pē ʻa e fōueti pea mo e tautuaʻa ko ia e timi ʻa Tefisi. Fakahoko ai foʻi tataʻo mālie ʻe ua, taha ki heʻenau leokolo ko ia ko Nanga ʻIloa, pea taha leva ki heʻenau haafe ko ia ko Sione Toki. Ko e tataʻo ko ē ne fakahoko he timi ko ia Falaleu, ʻenau matatolu fika tolu ʻanautolu ko Kealiʻi Tonga, ʻO ia naʻa ne fakahoko ko ia e tataʻo. ʻIkai ke ola lelei e ʻaka ko ia ʻenau haafe, ʻa Taniela Halafihi. ʻI ai pea mo e ʻaka ne fakahoko ʻe he leʻo kolo ko ia e timi ʻa Tefisi, ʻikai ke ola lelei. ʻAka ʻe taha ʻenau haafe ko ia ko Sione Toki naʻe ʻikai ke hū. Ko ia ʻoku kei tuʻu maʻu pē ko e kai he taimi ni. 12 ki he 5. Maʻopo ʻaupito hono nofoʻi ko ia ʻo e Kolisi Kēlana. Hiki mai foki ʻene vaʻinga pea mei he kāinga ko ia ʻo Fotu pea mei Leimātuʻa. Fakahoko e fainolo pea mo e hono kumi ko ia pe ko hai e timi hau fakaleveleva e feʻauhi ko ia ʻo e 2021. Neongo ni kei ʻi mai pē ʻa e matanga, pea hangē pē ko ia ʻoku mou meʻa mai ki ai, ʻoku fakahoko fatongia atu pē mei he taulanga Puatalefusi mo e lolo Halaevalu e Fufā Kofiemea, Vaikolelea, pea mo hono ngaahi mātanga, pea ngana pē ia pea mo e ʻaho ni, ʻa e fainolo pea mo e kātoanga ko e ʻaho ni, ko e longolongo kātoanga, pea longolongo ʻeiki. ʻA e malaʻe Kēlana, ko e ʻuhinga ko e meʻa heni ʻa e tama Pilinisi, ʻa Pilinisi ʻAta, pea pehē ki he kau niʻihi ko ia, ki hono fakahoko e fatongia ko ia ʻo e ʻaho ni. Pea fakamālō ai pē foki kia Mele Tupou Talivakaola, pea mo e toe ulo ko ia e maama he tuʻuapō, pehē foki kia Tilila Siolaʻa Shanghai, pea mo e sea foki ia ʻo e Global Movement for the Poor. Pea mo e Lesieli Solofoni, ko e Mass Frek, pehē foki kia Heliau Kaufusi, ko Kalianisa, pea pehē foki kia Tuʻamelie Tōpui. Ko e mālōlō eni, ʻi ai e faingamālie, ʻi he ʻosi ko ia ʻa e, ʻi ai e faingamālie, he ʻosi ko ia e tau lahi ʻo e ʻaho ni, ʻosi ko ia e tau kasete, fai ha talanoa ki he timi ko ia. Fai ha talanoa ki he timi ko ia Talihau, ki he kapiteni ʻAsipeli Vaenuku, pehē foki ki he kapiteni ko ia timi ʻa Taʻanea, kia Lātū Seluvailea. Naʻe fai e fakatalanoa ʻanenai kia Lātū Seluvailea. Toe fakatalanoa ki he timi ko ia ʻa Talihau, pea ʻoku ou tui ko e ʻuluaki faingamālie e fai ha fakatalanoa ki ai. He tau aʻu kotoa pē ki ai, moutolu ko ena ʻi he ope, mou meʻa mai ʻi he ope ki he fakamatala ko ia ʻa e ʻaho ni. Fakamālō atu kia ʻOfa Toutai. Pea mo e kau poupou ko ē pea mei Lolopaongo, kau mai ʻi he polokalama ko ia ʻo e ʻaho ni. Tuʻu ange eni e konga hono ua, kuo maau mālie e talatalaifale ʻa e faiako ʻa Maikolo Filikitonga, pehē foki ki heʻene kapiteni. Toe kia Loni Fisihoi. Pehē foki kia Malakai Māhina. Pea mo e kau Kiloni ʻAhio. Fakatokangaʻi atu ko e fetongi timi ko ia ʻa Tefisi. Hangē ʻoku hū atu ki tuʻa ʻenau fika 6. Hū mai ki loto ʻa Solomone Kioa. Fakatokangaʻi fika 2 ʻoku fetongi pea mo e huka. Matatolu fika 3 kei loto pē ʻenau matatolu fika 3, ka ko e matatolu ko ia hangē kiate au ko Sitani Taufisi, Taufuʻi. Sitani Taufuʻi, mahalo ʻoku fetongi atu ki hū mai Solomone Kioa. Kiloni ʻAhio, ʻoku ʻosi ʻi loto ʻa e haafe ia. Timi ko ia ʻa Taniela Halafihi. Timi ko ia haafe ko e fesi. Timi ko ia ʻa Falaleu ke kamata foʻou mai vaʻinga mo loto laini halfway. Halafihi. Tolopu nounou pē Halafihi ia. Tō mai pulu ʻo mafua hake ki ʻolunga, toe toʻo mai he matatolu. Kei lele pē Tanimi. Kei mono mai ki mui, haʻu ki mui. Kamata hūʻi mai ki loto, ʻengikolo mai e kapakau ko ia e timi ʻa Tefisi. Tufulele. Laku loloa, ʻalu hake ki heʻene matatolu, mono atu ki loto ki heʻene huka. ʻAlu kia Sione Toki. Laku loloa, toʻo hake heʻene kapiteni ʻa Kiloni ʻAhio. Kei lele pē ʻa Kiloni. Toki kei lele pē, toki feinga tuku hifo ki lalo, veʻe laini halfway. Aʻu atu ki ai pea mo Sione Toki, laku mai pulu, mono mai kia ʻIongi. Laku lōloa mai ʻIongi ki heʻene breakaway fika ono ka toʻo e pulu ia. Toʻo ʻaki e tokotaha kau vaʻinga ko ia ʻa Falaleu. ʻAnge fakamaau mo e faingamālie, advantage e fakamaau. Meimei faingamālie heni foʻi laku mai ko ia ki heʻenau breakaway fika fitu ko ia ʻa Tefisi, ʻa Fīnau Māhina, kau ʻene kau tangata faingamālie ʻikai ke ne maʻu lelei, kae tō e pulu ia ki lalo knock on. Ko ia ʻoku ʻange fakamaau e faingamālie loto laine mita ʻe 10. Meimei maʻu e vaeuanga mālie ko ia e malaʻe. Nau sikalamu ai kae pulu ia ʻa Tefisi, ʻikai pulu ia ʻa Falaleu, hafe ko Taniela Halafihi. Taniela, tolongi Taniela, takai ki mui vaʻe ko ia ʻo Paula Fīnau. Vave ʻaupito e teke mai kau mono mai pē kia Taniela. Kamata eni ʻa Taniela ke laku kae taliʻi pē ia ʻe Siaosi ʻIongi tuku hifo ai. Aʻu atu ki ai pea mo e toenga ko e fōueti, hū atu ʻenau fesi ʻo hafe ʻIloa Muna. Laku atu ʻe ʻIloa, haʻu hangatonu pea mo ʻenau mata tolu. ʻOku feinga e toko ua ke nau tuku hifo ki lalo. Taliʻi pē tuku hifo ki lalo, ʻova e taimi ʻi loto laine mita ʻe 10 kei maʻu pē Falaleu. Halafihi, ʻalu e tafaʻaki fakahahake, mono ki tuʻa, ki heʻenau senitā mo ʻenau kapiteni. Kei lele pē, mono atu ki tuʻa ki he kapakau ko Falaleu, kamata hū mai, vave ʻaupito hono tifeni, toe tuʻu pē mo e pulu ki ʻolunga. Kei ʻalu pē ʻateki, ʻova e taimi ʻi loto laine mita 22, toe tuku hifo ki lalo. Takai atu e hū ʻa e taimi mo hafe. Mita 5 ki tuʻa ki he laine ʻatu fakahahake, loto laine mita 22. Mono nounou mai ki he huka, kamata ʻalu atu pē huka, kiʻi feʻunga tonu atu pē pea mo e fuʻu mata tolu ko ē e timi ʻa Tefisi toe afe mai ki loto. Mole pulu. Feinga toʻo hake ia ʻe Tefisi, Taniela Tufulele. Kata ko Viliami Tufulele. Viliami Tufulele, ko Taniela Halafihi, hafe ko ia, hangē taimi naʻe nokoni, hafe ko ia ʻa Falaleu. Pehē fakamaau ʻe Samisoni ʻUnga ke nau sikalamu. Loto laine mita 22, mita nai 15 ki tuʻa ki he laine ʻatu fakahahake, mita 20. Laine ʻatu fakahahake, pulu ia hafe ko ia Tefisi ʻa Sione Toki. Sione foki naʻe vaʻinga e timi ko ē Kolisi ko Tupou, vaʻinga pē he Old Boys, vaʻinga e timi ko ē ʻa Hihifo, ka ko eni, tolongi atu takai ki mui e vaʻe ko ē Fotu Fisiʻiahi, kei taʻofi pē Fotu, mono ki tuʻa kia Nanga. Hū mai, ʻakahi māʻolunga mai Nanga ki mui ki tuʻa ko ia e tautuʻa, ʻosi tatali atu mei ai ʻa Loni, ʻa e kapiteni e senitā ko ē e timi ʻa Falaleu, kei lele pē ʻa Loni he taimi ni, feinga mai ko ē, mono mai ki heʻene sekeni, ʻano ʻakahi fakatotolo mai ki mui. Feinga mai ke tuai, ʻalu atu ko ē, toe kiʻi sokaʻi mai Falaleu. Toʻo pē, takai atu ki tuʻa pea mo ʻenau sekeni. Mono ki loto ki heʻenau senitā pea mo ʻenau kapiteni. Meimei hangē tā ko e lau ko ia ʻa e fakamaau. Tataʻo. Tataʻo mālie ia ko e kiʻi foʻi ʻaka ko ia, toʻo e pulu ʻo ʻikai ke mafua lelei hake ki Tefisi ka mafua lelei hake ia ki he tautuʻa pē ko ia ʻa Falaleu. Loni Fisiʻihoi, kapiteni mo e senitā ko ia e timi ʻa Falaleu. Ulu hake timi ko ia ʻa Falaleu 10. Kiʻi moʻui e vaʻinga talu e tuʻu mai ko ia e konga hono ua. Vaʻinga ko ia e timi ʻa Falaleu. Faingamālie eni ia ki he timi ko ia ʻa Falaleu ke nau fakatatau e kai. Tataʻo ko eni mita ʻe 6, ki tuʻa ki he laine ʻatu fakahihifo. Taniela Halafihi te ne fai ʻaka. Fakamālō atu foki kia Mele Talifakaola pea mo e toe ulo ko ia ʻa e maama he tuʻuapō. Kilila Siolaʻa, pehē foki ki he Lesieli Solofoni, Mass Franklin Print mei Nuʻusila, Hiliau Kaufusi, Kalianisa Sitoa, pea mo Tuʻamelie Tōpui. ʻIkai ke hū e ʻaka ko ia, tuʻu maʻu e kai, kei taki pē timi ko ia ʻa Tefisi, tauaki tataʻo ʻe ua, ʻaka ʻa Tefisi ʻo hū, ʻaka ʻe taha, kae hala lōua e ongo ʻaka ko ia ʻa Falaleu, ko ia kei tuʻu maʻu pē kai, ko e 10 ki he 12. 10 ki he 12. Nanga ʻIloa, ʻakahi māʻolunga mai Nanga, ʻosi tatali lelei mai pē mei ai ʻa e fika valu ia ko ia ʻa e timi ʻa Falaleu. ʻIkai ke ne laku ka ne hangatonuʻi mai, ka ʻoku taliʻi lelei pē ia ʻe he timi ko ia ʻa Tefisi. Feinga mai ʻa Tefisi ke nau counter ruck ko eni. ʻOsi takai mai ki ai ʻa Nela Halafihi. Tolonga ki mui ki heʻene fesi. ʻAlu hake pē mei ai kia Loni Fisiʻihoi. ʻAkahi māʻolunga mai ʻe Loni ʻa e pulu, tō pē ia toki mafua hake ki ʻolunga. Haʻu ki ai ʻa Nangaʻiloa. Tolo lōloa mai kia. Hei. Pea fakamaau naʻe knock on e foʻi hapo ko eni ʻa ʻIloa. ʻAka lahi ʻaupito ʻene fakahoko ko ia ʻa Loni Fisiʻihoi. Ko e senitā mo e kapiteni. Ko hau heke mai ʻa Loni mui ʻo Leʻokolo. ʻAi hū mai ʻenau fika 21 ʻo Sekeni. Hangē ko e 21 ko ia ʻoku ʻasi eni ko Sungalu Tonga. Hū mai ia ʻo Sekeni. ʻAi holomui mai ʻenau Sekeni ʻanautolu ia ʻo senitā ʻa ʻAmini Tongamana. ʻAmini Tangimana. Fesi ʻa ʻIloa Muna. Hū mai Tongamana ʻo senitā. Hū e ongo fōueti taha nima. Tekelele mai ʻe Tefisi ia. ʻAi tekelele mai ʻe Tefisi ia ʻa e sikalamu ʻo holomui. Ko ia ʻoku tautea ai e fakamaau ia. Talu e kamata ʻa e vaʻinga pea mo e palopalema ʻa e sikalamu ko ia ʻa Falaleu. Tafusi e fakamaau e taimi, fai e tokanga makehe ki he Fai e tokanga makehe ki he timi ko ia ʻa Falaleu, ki he tuʻunga ko eni ko ē ʻenau sikalamu. Fakamālō pē kia Mele Talifakaola mo e toe ulo ko ia ʻa e maama ʻi he tuʻuapō, Tilila Siolaʻa, pea mo e Sea ʻa e PATOA Global Movement maʻa e kakai masiva, Lesieli Solofoni, Mass Frank, pehē foki kia Hiliau Kaufusi, ko e Kalianisa Sitoa, mei Mataika mo Tuʻamelie Tōpui mei Los Angeles mei ʻAmelika. Tuʻu maʻu pē kai 12 Tefisi ki he 10 e timi ko ia ʻa Falaleu. Kei mālie ʻaupito pē vaʻinga, toe lahi pē mo e taimi. Ē? Fika valu ko ia Tefisi, Fotu Fisiʻahi. Toʻo mai pē ia ʻe ʻIongi, Siaosi ʻIongi. Kei lele pē ʻa Kiloni. Mono ki tuʻa ki heʻene kapakau. Tapatapaʻi laini hake ki he loto kolo. Ko e taʻo mālie ia kuo fakahoko ʻe he timi ko ia ʻa Tefisi. Tataʻo. Tau toe kiʻi fakatotonu atu e tau kai. Ko e tuʻu pē mahalo kiʻi hālofia e kau fakamatala. 19, 19, ʻa ia naʻe 14 ʻanenai ki he 10. ʻUnu hake eni ʻo 19, ka ko e feituʻu faingofua pē eni kia Sione Toki ke ne toe tānaki ha foʻi poini ʻe ua mei he 19 ki he 21. Tau mālie eni e ongo timi ko eni. Pea tonu ʻaupito hono tohoʻi mai naua ke na tau kasete. Ko e ngaahi ongo timi ko eni naʻa na kei teuteu pē naua ia. Talu e haʻu ko ia ʻa e feʻauhi, pea neongo ʻenau ʻulungia, ka naʻa nau kei teuteu pē. Pea ʻoku ʻilonga ʻaupito e ngaahi vaʻinga mālie, ʻoku ʻilonga pē naʻe toe teuteu pē mo e ngaahi timi. Mo e ngaahi vaʻinga mālie ʻaupito he ʻaho ni. Sione Toki, fokotuʻu e pulu. Ko e seniale ko ē he taimi ni mei he timi ko ia ʻa Tefisi. ʻAkahi māʻolunga mai pē Sione Toki. ʻO ʻikai ke hū ia. ʻAlu e pulu ia tapu fakaifo. 19 Tefisi ki he 10 ʻa e timi ko ia ʻa Falaleu. Foki mai ki loto laini halfway ʻIloa Muna, fesi ia ko ia ʻa Falaleu. Teuteu ke ne drop kick off atu pē mei loto laini halfway. Foʻi sapi ko ia kuo fakahoko ʻe Muna. ʻIkai ke ʻalu ia ki muʻa. Te nau foki mai nautolu ki loto line halfway ke nau sikalamu ai. Kae pulu ia timi ko ia Tefisi. ʻIkai ke ola lelei ʻaka ko ia ʻenau fesi ʻa Muna. Kae toe haʻu pē pulu ia ke nau fakahaaʻi. ʻIkai ke ʻalu ia ke aʻu ki he laine mita 10. Nau sikalamu. Pulu ia ʻa Sione Toki. Maʻa e timi ko ia ʻa Tefisi. Toe mo e fetongi heni. Hū mai ki loto. Hangē ko e taha kau matatolu, ʻikai ko e huka. Fetongi atu ʻa Meki Masunu, huka ko ia ʻa Falaleu. Kae hū mai ki loto ʻenau huka talifaki ko Tōmasi Koluse. Nau sikalamu loto laine halfway. Pulu ia ʻa Sione Toki. Tolongi atu ʻe Sione Toki. Vave feinga ko ia ʻa Falaleu ke nau tekeʻi mai. ʻAlu e tautuʻa ʻe tafaʻaki fakahake. Mono atu kia Siasi ʻIongi. ʻIkai ke ʻilo pe ko e hā e meʻa naʻe taʻofi ai ʻe he fakamaau. Naʻe tonu ke advantage, ʻoku kei ʻateki e timi ko ia ʻa Tefisi. Toe tautea ʻe he fakamaau e timi ko ia ʻa Falaleu. Tānaki Ngaʻiloa, leokolo ko ia ʻa Tefisi, ne mākaʻi pē ka ne ʻakahi māʻolunga mai pulu. Haʻu e pulu ʻo ʻauti ʻi he loto laine mita 22. Loto laine mita 22, tafaʻaki laine ʻauti fakahihifo. Ko e ngaahi kelekele ko ia ʻa Falaleu. Faingamālie eni ia e huka ko ia ʻa Tefisi. ʻO e huka ko ia ko Usefi ko ʻene falani, meʻapango pē ko e falani fukaua pē eni ne tui mai ia feki ki valu ka ʻikai ko ia. Ko e tolo pulu ko Solomone Kioa. Solomone, tolongi ia, ʻalu hake kia Kiloni. Tepiʻi mai Kiloni. Ko e feinga mai kia Mone, toe maʻu pē ʻe Solomone. Feinga mai, tautea free kick ia he fakamaau ia timi ko ia ʻa Falaleu. Tepi pē ʻa Kiloni, mono mai kia Siasi ʻIongi. Laku loloa mai, haʻu meia Kananga. ʻAlu meia ki heʻenau sekeni. Toʻo mai ia ʻe Viliami Tufulele, tō e pulu ia, maʻu ia ʻe Falaleu, kau feinga pē ʻa Tefisi ke nau tifeni mai. Kei fute mai pē ia, pea mo e tokotaha kau tautuʻa ko ia Falaleu. Hao mai he tanimi, taliʻi ʻo tuku hifo ki lalo. ʻAi pē he fakamaau. Sikalamu ko eni. Faʻa sio pē ʻa e vaʻinga fakavahaʻapuleʻanga, ko e meʻa ko e advantage. Pea kapau leva ʻoku ʻikai ke maʻu ha faingamālie, pea tau foki mai leva. Kae tukuange ke ʻoua ʻe motu e vaʻinga. Hokohoko atu e vaʻinga. Tuku kehe ka ke ʻalu ia ʻo ʻi ai ha knock on. ʻIkai ke maʻu ha faingamālie. Pea tau toki foki mai leva. Nau sikalamu loto laine mita 22, mita 15 ki tuʻa ki he laine ʻauti fakahake. Tolongi mai ia he haafe ko ia ʻa Falaleu. Feinga mai Falaleu. Toe toʻo mai pē ki heʻenau fesi. Takai atu ʻenau fesi ʻanautolu ʻa Muna. Mono atu ki heʻenau kapakau. Kei takai hake ʻenau kapakau ʻanautolu. Toe koloʻi atu he toko ua. Tuku ʻe pē ki tuʻa ki he laine ʻauti, ʻe vahaʻa ko e laine mita 10, pea mo e laine mita 22, ko e ngaahi kelekele ko ia ʻa e timi ʻa Falaleu. Tolongi mai, ʻalu hake lelei ke hū ai ko ia ʻa Tefisi, toʻo mai, fakafoki mai ki heʻenau matatolu, sokaʻi mai ia he fesi ʻe Muna. Hapo lelei pē ia ʻe Nangaʻiloa, ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie e timi ko ia Falaleu, he knock on ko ē naʻe fakahoko e timi ʻa Tefisi. Ko e te nau foki mai ke nau sikalamu, vahaʻa ko e laine mita 22 mo e laine mita 10, ko e ngaahi kelekele ko ia ʻa Falaleu. Toe faingamālie pē eni ki he haafe ko ia ʻa Falaleu ʻa Taniela Halafihi. ʻEnau sikalamu. Holomui foki ki mui e senitā pea mo e kapiteni ko ia ʻa e timi ʻa Falaleu, ʻa Loni Fisiʻihoi ʻo Leʻokolo. Takai ki mui ʻa Taniela Halafihi, tolongi mai. Mole pulu ia, toʻo mai ia ʻe he timi ko ia ʻa Tefisi. Kamata hū mai tali mo Mona Makatufutele. ʻAi eni kia Tufulele. Foki mai ki ai ʻa e Mona Maka Sione Toki. Kakala atu ʻa Sione Toki. Kei vilo atu pē, spin ʻalu ko ē ʻa Sione Toki. Feinga mai ʻa Falaleu ke nau toʻo e pulu. Mole pulu ia, ʻikai, kei maʻu pē ia ʻe ʻIongi. Mono mai ki heʻenau breakaway fika 7. Māʻolunga ʻene ʻalu atu ka puke tuʻu mai pē ia ʻe Falaleu. Feinga mai ʻa Tefisi. Mapaki mai pea mo Tufulele. Toʻo mai pulu ia ʻe he kapakau ko ia ʻa Falaleu. Aʻu mai pē ki ai pea mo e tifeni ko ia ʻa Tefisi. Hā e faʻahinga fakaʻilonga ko eni fakamau, ngali kuo ʻi ai ha taha ʻe timi ko ia ʻa Falaleu, ʻikai, ʻoku fetongi, fetongi timi ko ia ʻa Tefisi. Hangē ko e kau fetongi timi ko ia ʻa Tefisi, hū mai ki tuʻa pea mo e mata tolu ʻe taha. Hū mai mata tolu fika ʻuluaki ko ia ʻa Tefisi, talu ʻene kamata ʻanenai, ʻa Sitani Taufuʻu. Kae fetongi atu ki loto. Hangē tā ko e fetongi ko eni ko Loka Lautaha. Hū atu ʻa Loka ki loto. Ka ko e tolo pulu. ʻIkai ke toe mavahe ia mei he mata tolu. Ko ia ko Solomone Kioa mei he vai ko Tāpinga. Nau line out Solomone. Tolongi ki mui, ʻalu hake kia Kiloni, tepiʻi mai. Mono mai ia kia Penieli. Kei hangatonu pē Penieli. Haʻu e pulu, ʻasu mai e pulu, ko Sione Toki, ʻalu mei ai kia Siasi ʻIongi. Lele mai Siasi ʻIongi, ʻa ena kiʻi kakalo mai pē, mono mai kia Nanga. Hū mai ʻa Nanga ki loto. Fofoki mai. Toʻo mai ia ʻe Tufulele. Feinga hū atu ʻa Tufulele. Kae taliʻi pē ʻo fakafoki mai ki mui. Haʻu atu ki ai pea mo e toenga ko ē fōueti. Feinga ke nau fakaʻatā mai pulu Sione Toki. Mono mai kia Siasi ʻIongi. ʻA ena kiʻi nonoʻi mai ki he fika 7. Kei lele pē. Haʻu e fika 7. Kei lele pē talingi fika 7. Toe mita ʻe 3 pē aʻu ki he laini tataʻoto ke taliʻi ʻo tō ki lalo. Hū mai pea mo e kapakau. Taliʻi pē ia tuku hifo ki lalo. ʻAlu atu pea mo e huka. Feinga poupou atu ki he kapakau. Toe pē mita ʻe 3 pē aʻu ki he laini tataʻo. Haʻu e pulu ki mui. Mono mai ki heʻenau breakaway fika 7. Taliʻi pē kae tuku hifo ki lalo. Kei ʻateki pē timi ko ia ʻa Tefisi. Fīnau Māhina. Haʻu pea mo Sione Toki. Haʻu pē mei ai. Toʻo hake tokotaha e kau. Hangē tā ko e tokotaha e kau fōueti. Ka ʻoku taʻofi tuʻu pē ia ʻe Falaleu ʻi ʻolunga. Haʻu e pulu ia, ʻasi mai kia Sione Toki. Mono nounou mai ki he sekeni. Tokoto atu pē sekeni ia loto laini tataʻo. ʻO tataʻo. Ko e tataʻo hoko ia ʻa e timi ko ia ʻa Tefisi. ʻUnuaki ʻo nau kai mei he 1924, ngalingali ko e homo ia e piki ʻe nima ko ia ʻa e timi ʻa Falaleu. Foki mai ki loto laini halfway. Kamata. ʻAkahi māʻolunga atu e timi ko ia ʻa Falaleu, holomui kia Tefisi. Hapo lelei pē Tefisi e pulu, fakafoki atu kia Penieli. Kae pehē fakamaau naʻe knock on heni. Ko e te nau Foki mai ki heʻenau sikalamu. ʻA e sikalamu ko eni ʻi he laine mita 22. Vahaʻa ko ia e laine mita 2 pea mo e laine. Fēfē hoʻo vakai ki he timi ko Tefisi? Mālohi ʻa Tefisi, mālohi ʻa Tefisi. Nau sikalamu ko eni, vahaʻa ko ia e laine mita 22 mo e laine mita 10. Konga kelekele ko ia ʻa e pulu ia ʻa e hafe ko ia Falaleu. Hū e ongo fōueti ʻa Tanimi. Te ke lele atu ʻe Tefisi. Feinga mai hafe. Vave ʻaupito haʻu ko Sione Toki. Mona mai ki heʻenau senitā. Heʻenau kapiteni. Toki taliʻi atu hūfaki lalo ʻe Tanimi. Ke maʻu pē ia Falaleu. Haʻu mai Falaleu Tanimi. Veʻe laine mita 22 ko ia ʻa e timi ko ia Tefisi. ʻA ia e knock on ai. Kae tautea he fakamaau. Tautea he fakamaau ʻe Samsoni ʻUnga. ʻA e timi ko ia Tefisi ko e offside. Ka ko e heni ʻa e pea mo e hafe. E timi ko ia Talihau. Fēfē hoʻo vakai ki he vai? Hau fanono ea. ʻO fainolo mo e timi ko ia Tanea. Vito. Fakaongoongo pē ke tali pē ke puhi e fakamaau. Ko Siasenai ko e hā ʻa Talihau, ʻamanaki foki ke nau fainolo ʻi he ʻaho ni. Fēfē hoʻo sio ki he feʻauhi ko ia ʻa Vavaʻu he tokolahi pea mo e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai? Fakaʻofoʻofa ʻaupito. Nau hanga ʻo poupou e talēniti mo e langa fakalakalaka e. Fēfē hoʻomou game plan ko ē ki he, hoʻomou ʻi he tautoʻa pe ko e fōueti? Loua, fakatouʻosi pē. Ko Siasenai ia ko e hafe ia timi ko ia Talihau. Teuteu foki fainolo ko ia he ʻaho ni. Ka ko e maʻu mai pē ki he fesi ko ia timi ʻa Talihau, ʻa Sō Saia Palei. Saia, fēfē hoʻo ongoʻi ki he teuteu ko e vaʻinga? ʻIo. Fakamālō pē ko e teuteu ko e vaʻinga ko e lau, hanga pē mau lelei taha. Koloa ʻe mau, hanga pē fiefia. Line out ko eni timi ʻa Falaleu. Toʻo lelei foki pē hua. Haʻu mai ke mo e tenga ko e fōueti ʻenau feinga ke nau teke mai. Faʻu e mō he Tanimi kei teke lele mai. Kau feinga ʻa Tefisi ke nau taʻofi atu. Haʻu e timi ko ia Falaleu na. Meimei kau mai ke pea mo e tautuʻa nau teke lele mai. Holoki fai Tanimi toe mita 5 pea ko e laine tatau Tanimi. ʻOlunga e nima ko e fakamaau advantage. ʻAnge fakamaau faingamālie he timi ko ia Falaleu. Toe tautea he fakamaau. Tepi vave pē. Haʻu tonu mai, haʻu mai ki he veʻe laine tatau, tali ʻe Tefisi. Toe pē mita 1 pea ko e laine tatau he Tanimi. Nau mō, nau ruck. Kei maʻu pē Falaleu. Taimi mai fakamaopoopo mai fōueti ko ia Falaleu. Ke nau kiʻi hū mai he tafaʻaki fasi, tokoto mai. ʻAu lelei mai pē ki he laine tatau. Tatau maʻa ia kuo fakahoko. Tuʻo ua eni tatau e mata tolu ko ia ʻa Falaleu. ʻUluaki tatau. Ka mo e tatau ko eni. Unu hake kai ko ia ʻo e timi ʻa Falaleu ʻo 15, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka ko eni. 15 ki he 19. 15 ki he 19. Tatau mālie ia, ka ko e vakai ko ē ki he taimi, ko e tepe kuo tātaaʻi ʻa e vaʻinga, tau teuteu ko ē ki he ʻaka. Ko e kapiteni ko ē Talihau ʻa ʻAsipeli Nuku. ʻAsipeli, fēfē hoʻo ongoʻi ki he teuteu ko ē vaʻinga? Sai, fēfē, fēfē mālie, ko e tui ko e teuteu ko ē lau ke fakahoko, fakaʻofoʻofa ʻaupito. Hangē pē ko e teuteu ʻa e timi ʻa Tanea. Ko e tui ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku toki aleaʻi pē ʻi loto ʻi muʻa. Ka ko hono fakakātoa, ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito e vaʻinga ʻi he vahefonua Vavaʻu. Fēfē hoʻo vakai ki he fuʻu kakai ko eni kuo nau tefua mai ki Kelana ke poupouʻi hoʻomou fainolo? Ko e tui ko e meʻa fakafiefia e sio ki he kau mamata mo e kau poupou. Mahalo ko e talu e feʻauhi Vavaʻu ko e tokolahi eni ʻoku aʻu ki ai. Ko e meʻa fakafiefia. Mālō ʻaupito ʻAsipeli pea talamonū atu ki he keimi ko ē ʻaho ni. ʻIo, mālō ʻaupito, ʻofa atu. Ko e kapiteni ia timi ko ia ʻa Talihau. Ka tau foki tautolu ki he loto laine halfway ke kamata foʻou mai e vaʻinga ʻe he timi ko ia ʻa Tefisi. Tānaki ʻIloa, ko e leʻo kolo ia timi ko ia ʻa Tefisi. Teuteu ke ne kamata foʻou mai e vaʻinga mei loto laine halfway. Fakatatau pē ki he maʻu pē ʻi tonu ko e kai, ko e 19 ki he 15. Tolopu māʻolunga atu ʻa Nanga. ʻOsi tatali lelei mai mei ai ʻa e tokotaha kaveinga ko e toʻo lelei pē hua ko e Falaleu ʻe Tanimi. Nau faʻu e ruck ʻe Tanimi. Nau faʻu e ruck. ʻi loto veʻe laine halfway. Laku mai he taimi ni, mono mai ki he tokotaha ʻenau kau fōueti. Ka ʻoku vave ʻaupito e tifeni ko ia ʻa Tefisi. Taki atu pē ʻenau kapiteni ʻe Kiloni ʻAhio, laku mai, mono mai ki heʻenau haafe, ʻakahi māʻolunga mai haafe ki mui. Hapo lelei atu e kapiteni, tau pulu ia haʻu ki mui, ʻenau kātaki ʻenau kapakau. Toʻo mai pē ʻenau kapakau. ʻAi leva ke kamata feinga saiti. Mono mai ki mui kia Sione Toki. Lele hangatonu atu ʻe Sione Toki. Fakafoki atu ki mui ki he kapakau. ʻAi pē fakamaau naʻe ʻalu ʻa e foʻi laku ko ia ki muʻa. Pē fakamaau naʻe ʻalu ki he foʻi laku ko ia ki muʻa ko ē te nau foki mai ke nau sikalamu. ʻE faingamālie pē ʻa e tuʻu ko ē taimi pea faingamālie pē mo e timi ko ia ʻa Falaleu. Nau sikalamu, pulu ia ʻa e haafe ko ia timi ʻa Falaleu. Pea toe ko eni e pulu ki loto. Sikalamu ko eni ʻi he loto laine mita 22 pē. Mita nai ʻe 7 ki tuʻa ki he laine ʻalu fakahihifo. Nau sikalamu ai. Pulu ia ʻa e fika 22 ko ia Falaleu. Tolongi atu ki loto. Mālohi ʻaupito e feinga ko ia Falaleu ke nau tekeʻi mai nautolu. Sione Toki ʻi he veʻe ko ia sikalamu. Mono mai ki mui. Heʻenau senitā. ʻO heke fakalēkolo. ʻAlu atu pē ki heʻenau tautuʻa. Haʻu mai ʻenau sekeni he taimi ni. Fakatokolahi mai. Mono mai ki loto. Kei lele pē. Haʻu mai taimi ni. Haʻu atu ki ai pea mo Nanga ʻIloa. Tali atu hūfaki ki lalo. Mono mai ki heʻenau fōueti, nau ʻalu fakafōueti. Takai hake mai ʻenau fika 21. Tali pē ia feinga toʻo e pulu. Haʻu e lau ko ia ʻa e fakamaau. Tautea e fakamaau e timi ko ia Falaleu. Tautea e fakamaau e timi ko ia Falaleu, ka ke tukuange e pulu. Mita nai ʻe 5 ki he laine tataʻo ko ia e timi ʻa Tefisi. Kae kehe, taimi tatau pē foki, fakamālō pē foki ki he sponsor. Ko kinautolu ko ē ʻoku nau tokoni fakapaʻanga, he fakamatala hangatonu ko eni mei malaʻe Kēlana, ke tau vahevahe mo kinautolu ko ē mei tuʻapuleʻanga pehē foki Tonga ʻEiki. Mahalo mou meʻa mai pē lolotonga fafao e timi ko ia ʻa Talihau. Siaosi Nai, ko Siosaia Palei, mo e niʻihi foki kinautolu naʻa nau ʻosi fakafofongaʻi ʻa Tonga ʻi he tautau toko fitu, pehē foki timi Tonga A. Pea mo e niʻihi naʻa nau ʻosi kau ʻi he timi fakaako fakafonua ko ia ʻa Tonga. Mākaʻi pē ia ʻe Nanga ʻIloa, ka ne ʻakahi ki tuʻa, ʻalu e pulu ʻo ʻauti, ʻi he veʻe laine mita 22 pē ko ia ʻa Tefisi, tafaʻaki laine ʻauti fakahahake. Nau laine ʻauti, hā e meʻa fai e timi ko ia ʻa Tefisi. ʻA ia he taimi ko ē ʻoku mau ngāueʻaki, ʻoku tātāʻi ʻene taimi, ka ʻoku kei tuʻu lelei pē ki he ongo timi lōua, 15 ki he 19. Solomone Kioa, tolongi mai. ʻAlu hake lelei kia Kiloni ʻAhio, toʻo mai mei ai kia Sione Toki. ʻAno hemaʻi atu ʻe Sione Toki ki mui ki tuʻa ko ia tautuʻa, holomui ki ai e fika 22 ko ia ʻa Falaleu, toʻo pē ʻene ke kamata side step mai. Mono mai hangē ko e kau ʻene kau tangata naʻa nau fakafofongaʻi ʻa Tonga he timi toko fitu fakafonua ko ia ʻa Tonga. ʻAkahi mai ki tuʻa, haʻu e pulu ʻauti lelei ʻaupito eni. Haʻu e pulu, laine ʻauti fakavave pē. Toe fakafoki fakamaau ke lao foki e laine ʻauti fakavavevave, ʻikai ke ngofua ke ala ki ai ha taha. Pea mei he kau poupou, pe ko kinautolu ko ē ʻi tuʻa. Kae lava, kae ʻatā e laine ʻauti fakavavevave. Toe faingamālie e timi ko ia ʻa Falaleu. Loto laine mita 22, tafaʻaki laine ʻauti fakahahake. Pulu ia Solomone Kioa maʻa Tefisi. Tātāʻi pē taimi e konga hono ua. Ko e tau kasete mei he ʻaho ni he paʻake Kēlana mei Lolo Halaevalu pea mei Vavaʻu. Feʻauhi ko ia ʻa e PATOA Global Movement for the Poor. Solomone Kioa, toʻo mai pulu, laine ʻauti kakato pē timi ko ia ʻa Tefisi, tolongi mai, ʻalu hake lelei kia Fīnau. Toʻo lelei foki, mapelu atu mo e fōueti, ʻenau faʻo e mō e taimi ka nau tekelele atu e timi ko ia ʻa Falaleu. Haʻu e pulu ki mui, kei taʻofi pē ia he fōueti. Vave ʻaupito hono tekelele atu ko ē ʻe Tefisi. Toe holomui mai pē ʻa Solomone. Hā e lau ko ia fakamaau. Tukuange fakamaau ke nau vaʻinga. Mono mai ki mui kia Nanga. ʻAno kiʻi side step mai Nanga. Mono atu ki loto. Pehē fakamaau naʻe hē e paasi ia ki muʻa. Ka ʻoku kiʻi ʻova atu mei loto laine mita 22 ko ia ʻa Tefisi. Nau sikalamu, pulu ia timi ko ia ʻa Falaleu. Fakatatau he lisi ko ē ʻoku mau ngāueʻaki, fika 22 ko ia ʻa Falaleu. Ko Petuliki Waterhouse. Mo e ʻosi ko ia e taimi kakato. Mo e ʻosi ko ia e taimi kakato. Kuo fakaʻilonga atu e fakamaau mei tuʻa. Pea mo e taimi. ʻOsi ʻa e taimi kakato. Mono atu ia Petuliki. Tekelele mai e sikalamu, takai mei he tafaʻaki Blindside. Hū mai ki he fika valu. Kamata tali pē tuku hifo ki lalo. Toe tuʻu pē mo e pulu, feinga Tanaga ke ne toʻo mai e pulu. Hālau ko ia fakamaau, ʻosi ʻolunga nima ko ia ʻo e fakamaau. Mono mai Tanimi. ʻAlu hifo Tanimi pea mo e tifeni he Tanimi kei taʻofi pē fakamaau ke nau tuʻu ki he laine. Kei maʻu pē Falaleu, haʻu mo ʻenau fika valu ki ʻakahi fakatotolo mai ki mui, hālau ko ia ʻa e fakamaau. Ko ʻene ʻosi ia e taimi kakato, ikuna he timi ko ia ʻa Tefisi, ʻa e tau kasete ko ia ʻo e ʻaho. Ikuna he timi ko ia ʻa Tefisi, ʻa e tau ia, ʻa e tau kasete kātaki. Ko e 15 ki he 19. Tau ʻaki mālie ʻaupito. ʻA ia ko e fiefia lahi, ka ko e fiefia e kau poupou, pea pehē timi ko ia ʻa Tefisi. Ko e tau eni naʻe fai ki ai e teuteu lahi, hangē pē ko e lau ko ē ki ai ʻa e kapiteni. Kapau te u fili au ia man of the match, he tau ko eni te u foaki ki he hafe ko ia ʻa Tefisi. Lon. Kapiteni ko ē kuo ikuna ko ia ʻa e ʻaho ni, fēfē haʻo ongoʻi ki he vaʻinga? ʻUluaki pē tau motu pē fakamālō. ʻE tuʻu e langi ni, tau ia fai na moi. Tau sene me kendiki. ʻE te ha, tau moʻi ki lea ko ē. ʻE tuku pē falangi ta han taleniti. ʻOfa atu ki Falaleu. ʻOfa atu ki Vavaʻu kotoa pē. Mālō, Lon, te u ʻalu ki he taha e kau poupou. Fēfē hoʻo ongoʻi ki he ikuna ko ia ʻa e Vaʻinga ko Tāpinga ʻaho ni? Fiefia ʻaupito Soni. Fiefia, kaipola ʻauhi Tefisi. Kaipola ʻauhi, kaipola ʻauhi Tefisi. Mālō. Ko e kau poupou ia timi ko ia ʻa Tefisi. Pea pehē foki ki he kapiteni ko ia naʻa ne ikuna ʻa e feʻauhi ʻi he ʻaho ni. Ni ʻAhio. ʻApē ʻa ola na tau maʻu ʻaho ni. Kei foki pē langi taha na taleniti. Pea ʻofa atu kia moutolu. Ko e ʻosi pē tau malaʻe ni tau fanga tau kātoa pē tautolu. Mau kole fakamālō atu kimautolu, ʻulungaanga ʻoku ke hoa mo vakai, mau kole fakamālō atu motu Falaleu. Mau ʻofa atu kia moutolu. Mana ko ia pē, mālō. ʻIo. Ko e pē ke. Blim, blim. Fasi pē pē kata. ʻAlu hake e vaʻinga ko e ʻaho ni ka ko e vaʻinga ʻaupito. Ko ia, ko e, neongo mau ʻunia, ka mau tuku kātoa pē langilangi ki he ʻAfiona. Mou ʻilo pē ko mau ʻosi taha pē naʻe ke tuku ko mau ʻosi taha pē naʻe fai ʻi Tomalai. Ko mau ʻosi taha pē naʻe fai, mālō ʻaupito. Ko e vaʻinga fakaʻosi eni ʻaho ni, ʻai ʻa e pōpoaki fakamālō ki he kau poupou pea pehē foki ki he toenga ko ē feʻauhi. ʻIo, ʻa e fakamālō ki he poupou ko Falaleu, ka mahe ope, kātoa, kātoa pē. ʻA e fakamālō lahi mei he faiako, ka mahe mai kōmiti Falaleu, kapiteni, ka mahe tokoni, toenga kau vaʻinga. Fakamālō lahi atu, ko e ʻuhinga ko hoʻomou tuʻu tafaʻaki mai pē, talu mei he kamata mai ʻetau vaʻinga. Mau ʻofa lahi kiate kimoutolu. Hangē ko e lau, ko mau toe haʻu hoko, ko e tāmate ʻaupito, ʻaupito. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito ko e kapiteni ia. Kapiteni ia e timi ko ia. Kapiteni ia e timi ko ia ʻa Falaleu. Pea pehē foki kapiteni e timi ko ia ʻa Tefisi. ʻI he vaʻinga mālie ko ia, ka mo fakaholo mamata naʻa nau fakahoko ko ia ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku ou tui mahalo ʻoku mou meʻa mai pē ki ai, ʻikai ke ngata ʻi heʻene tokolahi pea mo poupoua e feʻauhi ko ia ʻo e ʻaho ni, ka ʻoku mātuʻaki mālie ʻaupito e ngaahi vaʻinga ko ia ʻo e ʻaho ni. Kae kehe te tau foki hē, ʻa tau talitali ki he tau lahi ko ia ʻaho ni, pea mo e vaʻinga fainolo ko ia ki he ipu, pea mo e hau ko ia ʻo e feʻauhi. Te tau kiʻi talitali hē, kae tau toki ʻosi mai ʻi he vaʻinga ʻuluaki. ʻI he vaʻinga ʻi he tau lahi. ange. Tau toe foki mai eni ki he tau lahi ko ia ʻo e ʻaho. ʻAmanaki ke fetaulaki e timi ko ia ʻa e Taʻania Roosters pea mo e timi ko ia ʻa e Talihau Gladiators ʻi he fainolo pea mo e tau lahi ko ia ʻo e ʻaho. ʻOsi ʻi loto e timi ko ia ʻa e Taʻania, taki mai pē heʻenau senitā mo ʻenau kapiteni ʻe Lātū Seluvailea. Pea pehē foki ki he toenga ko ia ʻa ʻene timi, ʻenau teunga lanu kulokula, teunga fakaʻofoʻofa ʻaupito e timi ko ia ʻa e Taʻania he ʻaho ni. ʻA ia ʻenau teunga kulokula, falani kulokula, tausese lanu kulokula, pea ko e kiʻi stripe lanu ʻuliʻuli. Pea pehē foki ki he fika lanu ʻuliʻuli, pea ʻoku hoa pē ia, pea ngana pea mo e fakaʻofoʻofa pea ʻo e ʻaho. Ko e timi ko ia ʻa Talihau, meimei ko e teunga eni lanu tatau pea mo e teunga ko ē Sila Pelua ʻi Tonga, taki mai ia ʻenau kapiteni ʻe ʻAsipeli Vaenuku, ko e sekeni ia ʻa e timi ko ia ʻa Talihau. ʻI hono tuʻuʻa ko Tupou-Lutua, ko e taha ia e kau matatolu tuʻu ki muʻa ʻi he timi ko ia e kau Talihau. Pea haʻu ai pē lanu pulū pē mo e kulokula. Tau pehē pē eni ko e fetaulaki eni e timi ʻa ʻAtele pea mo e timi ʻa Toloa, pe ko e timi ʻa Haʻamoa mo e timi ko ia ʻa Tonga. Kae kehe ka ʻoku hala foki he ko e timi ʻa Taʻania mo e timi ʻa Talihau. ʻAsipeli Vaenuku, takiʻi mai ʻene timi, teʻeki ke aʻu mai ʻetau team list, pe ko e hingoa ko ia ʻo e kau vaʻinga. Kau poupou ko ia ʻa Taʻania, nau tangutu mai nautolu ia ʻi he tafaʻaki fakahihifo. ʻIlonga pē ʻoku nau kulokula ʻaupito pē nautolu ia. Lanu mata mai e timi ko ia ʻa Tefisi, timi ko ia ʻa Talihau lanu pulū ʻenau kau poupou, pea ʻoku nau tangutu mai nautolu he tafaʻaki fakahahake, nau meimei hanga nautolu ʻo nofoʻi mai he tafaʻaki fakahahake ko ia e malaʻe. ʻE neongo ʻoku tuifio pē ʻa e ngaahi lanu ʻi he ʻaho ni. Teuteu atu eni ki he fainolo pe ko e tau lahi ko ia ʻo e ʻaho. Kau fakamaau ko ia ʻoku nau tokangaʻi mo fakalele ʻa e fainolo ko ia ʻaho ni, ko e kau fakamaau kotoa mei he Lolo Halaevalu. ʻAli Takau, ko e seniale ia te ne hanga puleʻi ʻa e fainolo ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻAsipeli Vaenuku. Pea teʻeki ke aʻu mai ʻa e team list. ʻI ai foki e kau tangata ʻiloa hangē ko Timote Tuʻipulotu, ko Siao Sinai, Seilame Tukuafu. Pea pehē foki ko ʻAsipeli Vaenuku, pea mo e niʻihi ʻo e kau ʻa e timi ko ia ʻa Talihau. Toutou atu Sosaia Palei, pehē foki ʻa Nehoa Fakakovi Kaitau, ko Siofi Tuʻu ʻi he leʻo kolo. Pea mo e toenga ko ia e timi ʻa Talihau. Nau fakaʻapaʻapa ki he fakalangilangi ko ia ʻaho ʻa e tama ko Pilinisiata. Talolo ʻa e fuʻu kakai ko ia ʻi he Lolo Halaevalu, ʻi he Paʻake Kelana ʻi he houa ni, nau teuteu mo fakaongoongo ko hai e timi te ne hanga ikuna ʻa e tau lahi ko ia pea mo e feʻauhi ko ia ʻo e ʻaho, ʻo e feʻauhi eni ki he ipu pea mo e pale ʻuluaki ko ia ʻa e PATOA Global Movement for the Poor, pe ko e maʻa e kakai masiva, ʻi he ʻaho ni, ʻa ia ʻoku ʻi ai e fakamālō makehe heni kia Mele Tupou Talivakaola. Mo e polokalama ko ia ʻoku ʻiloa ko e Toe Ulo e Maama he Tuʻapō, Tilila Siolaʻa Shamkai, pea mo e PATOA Global Movement maʻa e kakai masiva, Lesieli Solofoni pea mei Senē ʻAositelēlia, ko e Massfrek Print mei Nuʻusila, Hiliau Kaufusi, ko Kalianisa Sitoa mei Mataika, mo Tuʻamelie Tōpui mei Los Angeles. Fai e fakaʻapaʻapa ʻi he fasi ko ia ʻo e fai fakafonua. ʻOku maʻapo pē e fua ko ia e kakai. Timi ko ia ʻa e taʻane ia, Fitiola Tuʻifua, Tupou ʻAhomeʻe, Sione Tupou, Lātū Selu Vailea, Mōsese Pepa, Mataiasi ʻAholelei, ko e fesi ia ko ia ʻa e taʻane ia. ʻE pango pē ʻoku ʻikai ke ʻomai ʻetau timi lisi. ʻE ʻomai e ngaahi hingoa ko ia ʻoku vaʻinga. Filimemo, ʻomai ʻetau timi lisi. Timi ko ia ʻa e taʻane ki he ʻaho ni ko e ongo matatolu ko Lolo ʻEliesa pea mo Petelo Pouhila. Ko e huka ko Fitiola Tuʻifua. Ko e ongo hū ua ko Setanio Katoa pea mo Taniela Naʻa, kae breakaway fika ono ʻa Fonua Manukeu, fika fitu ʻa Haloti Tupou, pea fika valu ko Brian Totau. Hafe ʻa Atonio Vito, fesi ko ia Mataiasi ʻAholelei, sekeni ko Jeff ʻIkani, senitā Lātū Selu Vailea, pea ko e ongo kapakau ia ʻa ʻEpeli Kauvaka, pea mo e matāpule ko ia ko Nipi Fukofuka, leʻo kolo ko Mōsese Pepa. Kau talifaki ko ʻAsa Penitani, ʻUnga Penitani, ʻi he matatolu, ʻAlo Moli, pea Fakatupou ʻAhomeʻe, Mone Maʻafu, Maka Pahulu, Semisi Kaufusi pea mo Siaosi Manu. Ko e timi ia ko ia ʻa e taʻane ia ko ia ki he ʻaho ni. Kau tangata lelei ʻaupito. Timi ko ia ʻa Taʻanea. Timi ko ia ʻa Taʻanea lolotonga fakahoko ʻenau sipi tau. Timi ko ia ʻa Talihau ki he ʻaho ni ko Makasini Lutua ʻi he ongo matatolu pea mo Tevita Fifita kae huka ʻa Sebastian Haro. Ko e ongo hū ua ko Visione Latailakepa mo Mona Moa, Moana Moa, kae breakaway ʻa Motekiai Malimali, pea mo Timote Tuʻipulotu kae fika valu ʻa Piukala Fangatua. Ko e hafe ko Siaosi Nai. Mou mamata mai pē ki he mālie ko ia e fetuʻutuʻani ʻa e ongo timi. Ko e fika fitu ko Timote Tuʻipulotu, fika valu Piukala Fangatua, hafe Siaosi Nai, fesi ko Saia Tali. Sekeni ʻi ai ʻa Asipeni Nuku, kae senitā Seila Motuʻafa. Ko e ongo papahau ʻi ai ʻa Sosefo Malimali, pea mo Brian Kamanu, kae lēkolo mei mui ʻa Alosio Moa, Alosio Moa. Kau talifaki ko Folau Fifita, Pau Tonga, ko Siu Vehikite, Viliami Sā, Neho Fakokatau, Tisi Pou Tonga, mo Sonatane Malimali. Mālie ʻaupito ʻa e fetuʻutuʻani ko ia ʻa e ongo timi. Lava atu ʻa e sipi tau ko ia ʻa Taʻanea, pea lava atu mo e sipi tau ko ia ʻa Talihau. Mahino ʻaupito pē fuʻu matanga ʻa e teke Taʻanea pe ko e teke Lihau. Ko e kau poupou ia. Mahino ʻaupito pē ʻa e poupoua ʻa e ongo timi ko eni. ʻAsipeli Vainuku, pea mo Lātū Selu Vailea. Lātū Selu naʻa ne ʻosi vaʻinga maʻa e timi ko ia ʻIkale Tahi, timi toko fitu fakafonua ko ia ʻa Tonga. Kapiteni timi ko ia Vaini, kau pē mo e vaʻinga foki Falanisē, ka ko eni kuo ne foki mai ʻo vaʻinga maʻa e timi ko ia ʻa Lolopaongo pea mei Taʻanea. ʻAsipeli Vainuku ne ʻosi vaʻinga pē foki ʻi he timi A, pehē foki ne vaʻinga e timi ko ia Sila Pelua, Sosaia Palei, pea mei he timi ko ia ʻa Talihau, kapakau e timi ko ia ʻa e ʻIkale Tahi, he ipu ʻa māmani ko ia 2007, naʻa ne kau foki he timi toko fitu fakafonua ʻa Tonga, kau ʻi he timi līki fakafonua, pea ko eni kuo ne takiʻi mai e timi ko ia ʻa Talihau. ʻOku ʻi ai pē foki mo e niʻihi ʻoku nau ʻiloa ʻaupito he malaʻe ko ia ʻo e vaʻinga. Ko e niʻihi ke tau siofi makehe eni ko e senitā ko ia e timi ʻa Taʻanea, ʻa Lātū Selu Vailea, pea pehē foki ki heʻenau breakaway ko Sione Tupou. Hapo lelei mai pē ia ʻe Taʻanea, hafe ko ia ʻa Taʻanea. ʻA ʻene ʻakahi māʻolunga mai ki ʻolunga. Hapo lelei atu pē ia ʻe he tokotaha e kau vaʻinga ko ia ʻa Taʻanea. Aʻu atu ki ai pea mo e toenga ko ʻenau fōueti. Loto veʻe laini halfway tonu. Laku mai Tanimi, mono mai ki mui ke nau hū ʻa fika fā. Taliʻi pē ia tuku hifo ki lalo, hū ʻa fika fā ko ia Taʻanea, Taniela Naʻa. Tautea e fakamaau. Tautea e fakamaau ʻa e timi ko ia ʻa Talihau. Tautea e fakamaau e timi ko ia ʻa Talihau, hā meʻa ʻe fai ʻe kapiteni. ʻAli Takau, fakamaau ia ko ē ʻaho ni. Tautea. Mōsese Pepa. Leokolo pea mo e Seniale ʻAka ia e timi ko ia ʻa Taʻanea. Teuteu ko eni ʻakahi ki tuʻa ki he line out fakahahake. Mākaʻi pē ia ʻe Mōsese, ʻakahi mai ki tuʻa, haʻu e pulu ʻalu ʻauti. Meimei mita pē nai 7 e ʻalu e foʻi ʻaka ko eni. Koloa ʻene ʻauti. Fitiola Tuʻifua, huka ko ia ʻa Taʻanea. Nau line out, line out tō nima. Fitiola Tuʻifua. ʻIkai ke hangatonu. Hangatonu pē tolo ia Fitiola ka, ʻikai ke, ko e set up ko ē ʻenau line out, hipa pē tuʻu ia line out, ko e te tolo mai pē loto ka kuo ʻosi hipa pē he tuʻu ʻa e line out. Ia, ko ia mole pulu ia, nau sikalamu ʻa e pulu ia e timi ko ia ʻa Talihau. Siaosi Nai, maʻa e timi ko ia ʻa Talihau, teuteu ke ne lī e pulu ki loto. Maʻa Talihau. Saia Palei, ʻAsipeli Vaenuku. Pehē foki ʻenau senitā ko ia ko Seilame Tukuafu, ʻasi eni ka ʻoku ʻikai ko Seilame. ʻIkai ke hū e ongo fōueti Tainimi. Tautea ʻe he fakamaau, tautea ʻe he fakamaau e timi ko ia ʻa Taʻanea. Tautea ʻe he fakamaau e timi ko ia ʻa Taʻanea. Ko e ʻikai ke sikuea e hū. Maʻu mai pē he timi ko ia ʻa Taʻanea, ʻakahi mai. Toe hapo lelei mai pē ʻe heʻenau kapakau fakatahataha. Aʻu mai kia Sione Tupou, toʻo mai, lako mai. Mono mai ki mui, kia Mataiasi ʻAholelei. Foki foki ʻa Nehoa Fakaʻukaetau. Nehoa, takai mai. ʻAkahi māʻolunga ʻaupito ki ʻolunga. Lele mai ʻa Nehoa, ʻosi tata lelei atu ʻa Mataiasi. Hapo lelei pē Mataiasi, mono mai kia Brian Tōtau. Tau atu ki ai pea mo e toenga ko ia e fōueti, nau feinga ke nau toʻo mai e pulu. Ke maʻu pē ia ʻe Vito. Laku loloa mai ki tuʻa, haʻu pē mei ai ki heʻenau sekeni, haʻu pē mei ai kia Mōsese Pepa. Haʻu mai kia Mōsese, haʻu mai ki ai pea mo e toenga ko e fōueti, Vito. Haʻu pē mei ai kia Fitiola Tuʻifua. Taliʻi lelei pē ʻo tuku fakela. Ke lele pē ʻa Fitiola Tainimi. Haʻu mai Tainimi ki loto laine mita 10. Ke maʻu pē Taʻanea, Vito. ʻAlu pē mei ai kia Mataiasi. Laku loloa atu, ʻalu hake mei ai kia Lātū Seluvaileā. ʻAlu ki he kamata kakau hake. Ke toki mono ki mui ki he kapakau fika 14. Haʻu atu ki ai pea mo e tifeni ko ia ʻa Talihau. Tuku fakela, vahaʻa ko e laine mita 2. Mo e laine mita 10. Mita nai 7 ki tuʻa ki he laine ʻalu fakahahake. Laku mai. Mono mai Tainimi kia Vito. ʻAna kiʻi laku loloa mai, mono mai kia Sione Tupou. Sione Tupou, ke lele pē Tainimi, ʻana kiʻi fakapapae. Haʻu pē mei ai ki heʻenau sekeni. ʻOsi tata lelei mai pē ʻa Nehoa. Lelei mai Nehoa Tainimi. Feinga pasi atu ki heʻenau hafe. ʻAkahi māʻolunga mai heʻenau hafe. Ngāueʻaki foki ʻe he kau fakamaau ʻa e fanga kiʻi meʻangāue fakatekinolosia ko ē, ke nau ngāueʻaki e fanga kiʻi microphone, ʻo fakamatala ko ia ki tuʻa, ngaahi meʻa ko ia ʻa e ongo fakamaau laini, pehē foki fakamaau ko ē ʻi loto. ʻOku ʻi ai e ngaahi Fakamālō ai pē foki au heni ki he kau sponsor ko ia ʻo e ʻaho ni. Fakamālō ki he polokalama ko ia, pe ko e Kemele Tali Vakaola, pea mo e ulo ko ia ʻa e maama ʻi he tuʻuapō. Pehē foki e fakamālō kia Tivila Sumakai, pea mo e PATOA Global Movement ʻa e kakai masiva, Leseli Solofoni, pea mo e Mass Freight Print, Hiliau Kaufusi mo Kalianisa ʻAsitoa, mo Tuʻamelie Tōpui. Nau sikalamu, pulu ia ʻa Vito, maʻa e timi ko ia ʻa Taʻanea. Hū e ongo fōueti Tainimi, Vito. Tolongi atu, feinga Taʻanea ka mālohi hono tekeʻi mai ko ia ʻa e sikalamu. Tō pulu ia. Kamata toʻo hake ʻe Sione Tupou. ʻOku vave ʻaupito ʻa e feinga ko ia ʻa Talihau ke nau faʻoa ko ia e pulu. Nau sikalamu ko eni, mita 15 ki tuʻa ki he line out fakahihifo. Kae pulu ia Siaosi Nai maʻa e timi ko ia. Siaosi Nai, ka maʻa e timi ko ia ʻa Talihau. Siaosi. Feinga ʻe Siaosi, mo hono mai ki mui. Kae kehe, ola lelei ʻaka ko ia Siaosi Nai. Ko ē te nau foki mai nautolu ia ke nau, te nau foki mai ke nau sikalamu. Kae pulu ia, line out, pulu ia Fitiola Tuʻifua maʻa e timi ko ia ʻa Taʻanea. Kapakau ko ia ko Brian ʻIkamanu, timi ko ia ʻa Talihau. Pea pehē foki kia Sefo Malimali. Kae kehe, line out ko eni. Toʻo lelei hifo pē ia. Mo hono mai ki mui ki heʻenau matatolu. Taliʻi lelei pē ia heʻenau fika fitu. Hū atu ʻenau sekeni. Hao e tifeni ʻo tali mo toki feinga taliʻi ki lalo. ʻOsi kei maʻu pē Taʻanea. ʻAlu atu ki ai pea mo e toenga ko ē fōueti. Feinga Taʻanea ke nau toʻo mai pulu kae tautea ʻe he fakamaau. Tautea ʻe he fakamaau e timi ko ia Taʻanea. Tautea ʻe he fakamaau e timi ko ia Taʻanea, hangē ko e fika fitu ko ia ko Mote Malimali. Feinga Mote ke ne toʻo e pulu. Kae puke pē ia hangē ko e sekeni ko ia Taʻanea. ʻO fakatatau ki he lisi ko ē ʻoku ou ngāueʻaki, ko Jeff ʻIkani. ʻAkahi māʻolunga mai, ʻikai ke ʻauti. Hapo lelei pē ia fika 11 ko ia Taʻanea. Lakuʻi ki loto, ʻalu mei ai kia Vito. Kiʻi feinga kakalo mai Vito he taimi ni. Toe toʻo mai pē ia ʻe he hafe. Toʻo mai pē ia ʻe he hafe. Kae tautea ʻe he fakamaau ko e tali tōmui. Tautea ʻe he fakamaau ko e tali tōmui, toe taʻofi ʻe he fakamaau pea mo e taimi. Tau mālie ʻaupito eni, lipi fukafuka. Ka ko e mono ko ia ki mui, hapo lelei pē ia he kapakau fika 11, hangē ko e matāpule ko ia ko ʻEpeli Kauvaka. Hapo lelei pē ʻEpeli, toki mono ki mui ki heʻene hafe, ʻa hono kiʻi ʻakahi nounou mai heʻene hafe, ʻo fakahoko e foʻi tali tōmui ko eni. Ngali faingamālie pē ʻa e hafe ʻa ʻAtonio Vito. ʻA e lau ko ia ʻa e fesi, Mataiasi ʻAholelei. ʻAkahi māʻolunga mai ʻe Mataiasi. ʻAlu e pulu, ʻalu ʻauti, vahaʻa ko ia laine mita 22 mo e laine tataʻo. ʻE timi ko ia ʻa Talihau. ʻO fanongo ange ko e kau fakamaau ko Vaʻu ko Talapē, nau puleʻi ko ia e tau lahi ko ia ʻaho ni, pea mo e fainolo. Fakalakalaka e ʻalu ko ia ʻa e fakamaau. ʻE taimi tatau pē foki naʻe ʻomai e kau fakamaau mei Tonga. Hangē naʻe ʻikai ke fiemālie ki ai e ongo timi. Ka ko e fakamaau eni fiemālie lō ki ai e ongo timi. Pea ʻoku ou tui ʻikai ke ʻi ai ha toe tālaʻa e fainolo ko ia ʻaho ni, ngapangapanga mālie e ngaahi meʻa kotoa pē. Huka ko ia ko Fitiola Tuʻifua, teuteu ke ne lī e pulu ki loto. Fitiola Tuʻifua, teuteu ke ne lī atu, Sione Tupou ʻi he puna fakaʻuluaki. Tolongi mui, ʻalu hake kia Fonua. Laku mai. ʻAlu Fonua Manukeu. Haʻu mei ai kia Pelo Pouhila. Nonoʻi mai. Haʻu pē mei ai kia ʻIkani. Laku atu kia Fonua. ʻAlu pē mei ai ke ʻikai ke maʻu lelei. ʻAi tau naʻe tokotaha naʻe hapo tō heni. ʻIkai ke maʻu lelei pe ko hai e fika ko ia naʻe falani, naʻe tō ai e foʻi laku ko eni. Mālie ʻaupito e faʻa taimi ʻoku Mālie ʻaupito e taimi ʻoku leleʻi mai ai ʻe Jeff ʻIkani e pulu. Sekeni lele fefeka ia e Bulldogs. Vave ʻaupito ʻa e tifeni, pea ʻoku tatau lōua pē mo e tifeni, kapau ʻe fakavaivai ʻa e timi ʻa e tifeni. Ko e ngaahi tau mātuʻaki mālie ʻaupito ʻaho ni. Nipi Fukafuka pē foki kia ʻEpeli Kauvaka. Toʻo mai ʻe Timote Tuipulotu. Kae taliʻi mai pē ʻe Sione Tupou. Feinga mai ʻa Tānea ke toʻo mai pulu ka ʻoku toʻo ʻakahi mai pē ʻe Sosaia. Toʻo hake ʻe ʻEpeli Kauvaka. ʻAi ʻene foʻi tolopu. ʻIkai ko ha tolopu lelei eni. Hapo lelei mai pē Timote. Takai mai Timote ki tuʻa. Fakafoki mai ki loto. ʻAlu hake ki ai ki heʻene hū fika 4. ʻAkahi mai ki mui ki tuʻa ko e tau tuʻa. Tō e pulu mafua ki ʻolunga. Haʻu mai ki ai pea mo e toenga ko ia ʻo e tifeni. Maʻu pē ia hangē tau mole pulu. Maʻu mai Tānea. Takai mai ki ai mo Brian Tōtau. Vave ʻaupito e haʻu ko ē ʻa Sione. Laka mai ki ai kia Mataiasi. Ia mai ki ai, Latu Sione Vailea. Mana mai kia Mosese Pepa. Lele mai Mosese Talimi. Haʻu mai ki fene ua tolu Talimi toki feinga fakafoki ki loto. Haʻu mai ki ai pea mo e toenga ko ē. Tali pea tuku fakilalo. Haʻu atu ki ai pea mo Timote Tuipulotu. Tō atu ʻo aʻu pē ki he veve laini tataʻo. Toe pē mita 2 pea ki he laini tataʻo Talimi. Feinga mai ʻa Tānea. Haʻu atu ki ai pea mo e tifeni ia ko ia ʻa Talihau. Haʻu atu ki ai pea mo e mata tolu, feinga mai, laka atu kia Vito. Haʻu mai mo Sione Tupou, mana mai ki mui, haʻu atu ki ai pea mo ʻenau, tō e pulu ia ʻalu ki muʻa, tō mai ʻa e tokotaha kaveinga ko ia ʻa Talihau. Tau mālie ʻaupito eni. ʻA e lau ko ia fakamaau laini. ʻE hiki ʻe Tānea fakamaau laini ki ʻolunga. ʻE tau mālie ʻaupito eni, tatau pē ʻateki. Ka mo e foʻi lele ko ē ʻa Mosese Pepa. Ko ena ne laku kia Latu Selu Vailea, toe mai pē kapakau. ʻA e, kae kehe, mahalo naʻe pehē pē Mosese ko e anga ia ʻene fakakaukau. Te ne hū ia ki, ʻe kuo hangē ke mataʻoneʻone mai laini tataʻo. Tau mālie ʻaupito ʻo e ʻaho ni. ʻI he fetaulaki ko ia ʻa e ongo timi, fakamālō ai pē foki kia Mele Tali Fakaola, mo e ulo ko ia maama he tuʻuapō, Tilila Siolaʻa, pea mo Lesieli Solofoni, ko e Mass Frank, Hiliau Kaufusi, ko Kalianisa Stoa, pea mo e Taumuʻa Tōpui. Mona mai Talimi, haʻu ʻa Talihau ia. ʻAi ʻene foʻi kamata side step mai, mole pulu ia. Ko e hā e lau ko ia ʻa e fakamaau. ʻAi e foʻi tali ko ia ʻa Jeff ʻIkani. Ka toe hangē naʻe hekea mai pē haʻu ia ko ia. Kae kehe. Tau mālie ʻaupito, mahalo te mou fakamoʻoni pē ki ai, kei noa pē kai. ʻOku ou tui pē kuo fakahaofi hifo eni e taimi ni ʻi he vaeua ko ia ʻo e konga ʻuluaki e vaʻinga. Ka ʻoku ʻikai ke fuʻu ʻilonga e ʻalu ko ē e taimi ko ē, ko e vave lōua ko ē e ongo timi. Kau toe ʻoatu e kau vaʻinga ko ia e timi ʻa Tānea, Lolo ʻEliesa ko e ongo mata tolu mo Petelo Poʻuila kae huka Fiteola Tuʻifua. Ongo hū ua ko Satino Kātoa mo Taniela Naʻa kae breakaway e fonua Manukeu pea mo Halotu Tupou. Fika valu ʻa Brian Tōtau, Atonio Vito ʻi he haafe, fesi ʻa Mataiasi ʻAolelei, sekeni ko Jeff ʻIkani kae senitā Latu Selu Vailea. Ongo kapakau ko ʻEpeli Kauvaka pea mo Nipi Fukafuka kae lēkolo mei mui ʻa Mosese Pepa. Ko e timi ʻuluaki ia, kei tatau pē ongo timi, teʻeki ai ke ʻi ai ha taha hū ki tuʻa. Makasini Lutua ko e ongo mata tolu e timi ko ia ʻa Talihau, pea mo Petelo Poʻuhila kae Sebastian Harrow. Pea foki Folau Fifita ʻi he hū ua pea mo Visone, kātaki, Visone Lataila Kepa pea mo Tisi Loketi. Mona Moa, Mona Moa. ʻAka lelei ʻaupito eni. Haʻu e pulu ʻauti ʻi he veʻe laini hāfoi, feituʻu fakahoko atu mei ai ʻa e fakahohaʻa ko ia ʻaho ni. Te nau laini ʻauti, kae pulu ia huka ko ia ʻa Talihau ʻo Sebastian Harrow. Tau mālie ko ia ʻaho ni. Kae kehe, tolongi mai. ʻAlu ake lelei ki ai ʻa e hū ua, toʻo mai ia. Mono mai ki mui ki heʻenau haafe, kei ʻenau kapakau fika 11. Feinga fute mai pē kapakau fika 11 ko ia. Kae kehe, mono mai pulu, haʻu mai pē mo e fika valu. ʻAlu ake Talili, kamata ofi atu Talili. ʻAi, Talili, tō ki lalo. Kei lele pē, fakafoki mai ki loto, hū mai ki loto pea mo e haafe. Talili pē tuku hifo ki lalo. ʻAlu ai pē ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. Tau mālie ia. Kuo fakahoko foʻi tataʻo mālie ia. Laini ʻauti ko ia e timi ʻa Talihau. ʻIkai ke maʻu lelei ia. Kae Seti hake tautuaʻa ia ʻa Talihau ke nau ʻateki. Kae ʻikai ke maʻu lelei, ʻikai ke maʻu. Feinga ko ia ʻa e kapakau. Hanga atu naʻe hū mai kapakau ki loto. Kapakau ko ia ʻa Talihau. Matāpulu ko Brenton Ikamanu. Fute mai ko ē ʻi loto kae feinga. Hanga naʻe toʻo e pulu ʻe Sione Tupou. ʻAlu e pulu ʻo toki toʻo hake he breakaway. Mono mai ki heʻenau fika valu Brian Tōtau. ʻI lele fefeka ʻaupito naʻe fakahoko ko ē ʻe Brian ni. ʻO toki mono mai ki heʻenau hafe, aʻu mai ʻa Nehoa fakahoko tau. Kae tōmui atu pē ʻa e sea ʻe ua. Mataiasi ʻAholelei, mita 4 mo e konga, mei he line out ʻi fahifo. 5 e timi ko ia ʻa Taʻanea, ki he 0 ʻa e timi ko ia ʻa Talihau. Talu e kamata e vaʻinga, mo e kei lahi ʻateki pē ʻa e timi ko ia ʻa Taʻanea, ka lahi tifeni e timi ko ia ʻa Talihau. Siʻisiʻi ʻaupito e pulu ko ē ʻoku nau maʻu, pea ʻoku ʻikai ke nau vaʻinga pē heʻenau konga kelekele. Mita ʻe 22 ki he laini tataʻo, taimi tuʻu pehē ni e fainolo ko e maʻu pē ke tuku ki loto ka nau toki vaʻinga ki he konga kelekele ko ia ʻa Taʻanea. Kae kehe, ki he ngaahi timi fakapalofesinale hangē ko e timi ʻAlopeleki ʻoku laku pē mei he laini tataʻo ko ē ki he laini tataʻo ko ē. Holomui mai ʻa Mataiasi ʻAholelei. ʻAkahi, ʻikai ko e ʻaka lelei eni. Nau foki mai nautolu ia ki loto laini halfway, ke kamata foʻou mei ai e vaʻinga. Fakatokangaʻi hifo e kapakau ko ia ʻa Taʻanea. ʻE pē, ʻoku kalopu māʻolunga, Sosaia Palei. ʻAlu hake ki ai. Pea mo e fōueti. Haʻu mai pē maʻu pē ʻa e Taʻanea. Tangai mai pē mo ʻenau hafe. Vito, laku ki mui. ʻAlu hake ki mui mo e aʻu pē ki he tifeni ko ia fōueti. Vahaʻa ko e laini mita 10 mo e laini mita 22 konga kelekele ko ia ʻa Taʻanea. Tangai mai Vito ki mui. Kamata nonouʻi atu ki heʻene matatolu. ʻAno ʻakahi ki mui. ʻAkahi ki mui ki tuʻa ko e tautuaʻa. Maʻu pē ia e timi ko ia ʻa Talihau. Halau ko ia fakamaau. Fonua. Laku mai. Ava kamata hū mai pē Sione Tupou. Mono mai ki mui. Toe foki mai pē kia Fonua. Haʻu mai ki he tifeni ko ia ʻa Talihau. Laku mai. Mono mai kia Mataiasi. Haʻu mai kia Latu Selevailea. Laku loloa mai. Feinga ko ē ke handbag mai. Ka ʻoku vave ʻaupito e tifeni mai ko ia ʻa Talihau. Tō e pulu ʻo ʻalu ki muʻa. Ko ia te nau sikalamu. Ko e taimi maʻu ai he tautuaʻa ko ia ʻa Taʻanea, ʻilonga ʻaupito e oma ko ē tautuaʻa. Talu e kamata vaʻinga mo e kei lahilahi nofo pē ia ʻi he halfway ki he tafaʻaki ko ia ʻa Talihau. Kau matatolu ko Makasini Lutua, he timi ko ia ʻa Talihau. Pehē foki kia Folau Fifita. He timi ko ia ʻa Lolo ʻEliesa, pea mo Peteleo Pouhila. He timi ko ia ʻa Taʻanea. Ko e kau matatolu lelei ʻaupito eni. Nau sikalamu, mita pē 7 ki tuʻa he laini ʻatu fakahifo, vahaʻa ko e laini mita 10 mo e laini mita 22. Siau Sinai, hafe, tautea ai he fakamaau ia ʻa Lolo ʻEliesa. Tautea he fakamaau ʻa Lolo ʻEliesa, toe holomui mai ki mui ʻa e fōueti ko ia ʻa Vainī. Brian Ikamanu, ne mākaʻi pē pulu ka ne ʻakahi mai ki tuʻa. Haʻu e pulu ʻauti, vahaʻa ko e laini mita 10 pea mo e laini halfway, konga kelekele ko ia ʻa e timi ʻa Taʻanea. Toʻo lelei hifo pē, mono mai ki mui kia Harold. ʻAlu mei ai kia Sosaia Palei. ʻAlu hake pē mei ai ki heʻenau breakaway fika 7. Malimali. Kae kehe. Tautea ʻe he fakamaau ia e timi ko ia kuo ʻosi. Tautea ʻe he fakamaau e timi ko ia ʻa Taʻanea. Lao foki ko ʻene pā pē foʻi tui ki he musie. ʻOsi tatau pē mo e tokoto ki tailalo. ʻA ia ʻikai ke ngofua ke te toe ʻateki pe toe fai ha faʻahinga meʻa ki he tangata ko ia e pulu. Ka ko e tuku hifo ki lalo, ke ʻi ai ha faingamālie ke place e pulu ki mui, ke hoko atu e vaʻinga pe ko e toʻo. Ko e taimi atu foki ko ē, ko ʻete toki tokoto pē ki lalo pea toki mahino ia ʻoku tokoto ko e lao he taimi ni, ko e pā pē foʻi tui ia ki lalo, ʻosi mai tatau ai pē pe ʻoku ʻi ʻolunga e pulu, pe ko e hā e māʻolunga ko ia ʻoku ʻi ʻolunga ai, kuo pau pē ke tukuange, kuo ʻosi tatau pē ia mo e tokoto ko ē ʻi lalo. Sebastian Harrow, huka ko ia Talihau, teuteu ke ne lī e pulu ki loto he line out ko eni. Line out toko fā pē timi ia ko ia ʻa Lihau. Lolo ʻEliesa, pea mo Pouhila, Sione Tupou. Ko e nautolu ia e timi ko ia ʻa Talihau. ʻAlu hake, ʻalu hake. Tepiʻi mai, mono mai kia Siaosi Nai. Lakuʻi mai kia Siosaia Palei. ʻAlu pē mei ai kia Fusi Malimali. Hūʻi mai ʻAsipeli. Kei lele pē ʻAsipeli he taimi ni. Kei hao atu pē taimi ni tifeni, toki tali ʻe tuku hifo ki lalo. Tautea ʻe he fakamaau. Advantage, ʻoange faingamālie. Hū mai mo Saia Palei. Mei lau atu, mei ʻalu atu ki he laini tataʻo. Ko e hā e lau ko ia ʻa e fakamaau laini? Hā e lau e fakamaau laini? Hā e lau ʻa e fakamaau laini? Ko e fuofua taimi eni ʻoku ʻateki ai e timi ko ia ʻa Talihau, pea mei he mita ʻe 10 ko ia ʻa Taʻanea. ʻO toki taʻofi mai pē mei he laini tataʻo. Hū mālie naʻe fakahoko ʻe he kapiteni mo e sekeni ko ia e timi ʻa Talihau, ʻa ʻAsipeli Vanuku, tataʻo. ʻO taʻofi pē ki he laini tataʻo, ko e fuofua tataʻo ia e timi ko ia ʻa Talihau. Mālie ʻaupito e taimi ʻoku ʻateki ai e timi ko ia ʻa Talihau, tataʻo lōua pē ki he ongo timi. Vave ʻaupito e ongo tautuaʻa, ka ko e tatau pē mo hono faʻa tofiʻi mai ʻe Jeff Ikani ʻa e tifeni ko ia e timi ʻa Talihau. ʻO tatau pē mo e foʻi tofi atu ko ia ʻa ʻAsipeli. Taʻofi ngataʻa ʻaupito ʻene foʻi hū atu ko eni. Lakuʻi ʻo taʻofi pē neongo naʻe ʻosi ʻoange fakamaau e advantage. Ka ko ia Brian ʻEikamanu, teuteu ke ne fakahoko e ʻaka ko eni, tau mālie ʻaupito eni, ka ko e fuʻu kakai ko ia ʻoku nau ʻahia ko ia e paaki Kēlana, ko e fakafuofua.